Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, l'émission de cuisine dans Plaisir Créole, c'est tous les jeudis. Aujourd'hui, un jour spécial puisque c'est un jeudi férié. É nou na tout nout tan, donk zordi nou mont laò a lékiri, parske dèrnièrman nou lété alé fé le piknik a Foré Bébou avèk le kari tang ou le sivé tang, sé selon, néna in pé la di sa té in kari tang, néna in pé la di sa in sivé tang de madam Mimosa. Ansuit, bin, la semèn dèrnièr nou lété a Mayotte, in, zot la vi, in. Donk in instan nou fine ariv La Rényon la, é la nou repran nout bann ti zabitid, nou remont a lékiri la ousa nou néna lanplasman ousa nou fé la kuizine tou lé semèn. É zordi nou resoi la bann a Calix avèk Claude, tout bann-la i sort dan le sud laba. I vien, mé néna osi le sud sovaz, parske nou na osi le plézir d'avoir avèk nou zordi, nou nora dan in instan, si zot la pa tro rat la rout, mi sé pa moin, si loto pa tonm an pann dan le shemin, nou koné pa ankor, nou la pankor ariv laò, in. Jean-Claude Gigant, Jean-Claude Gigant ki viendra nou fèr in sivé lapin, ou in sivé lièv, mé plito in sivé lapin, mi kroi, in. La di amoin, i amenn le lapin, tout i tié laò, tout suit la, la, i gard koman i plis le lapin. É alor, mi koné pa si lé vré, in, ou koné, défoi i di amoin dan le téléfone, apré kan i ariv, le lapin fine tié osi, in. Bon, si le lapin fine tié laba, kan nou ariv laba, kas pa la tèt, nou nora lokazion de retié in not lapin an dirèk. Non, nou lé tro in pé barbar la, non. É nou va voir, nou va voir. Nou mont azot ke lé plan ousa i shok pa tro, in. Donk, an tou ka, zordi sé la kuizine, sé sivé lapin. É pou alé zordi a la kuizine, mi lé pa tousèl zordi parske néna kèlkin avèk moin. Zot i koné, in, zot i koné Niela, in. Ébin, Niela osi li lé avèk moin, in. Ébin, si li tourn in ti kou son kaméra a koté li, in, nou na Niela avèk nou. Ébin voilà, Niela bien makiyé, moin pa ditou, in, gran matin la, la. Arèt kozé, alon fé kui manzé la. Bin, lé bon, bin, alon fé kui manzé alor, in. Zordi, bin, ou sera la avèk moin pou tenir kaméra la, la, parske zénéralman, mi lé tousèl, ou vien rienk pou manzé, ou, in. Donk, zordi, ou lé in ti pé pli bonèr. Normal, zordi sé jeudi, lé férié, ou lé pa o studio la, la, é donk, ou la fin ? Non, ma pa fin se matin. Pa moin, pa tro, bin, lé ankor bonèr, sé pou sa, in. Talèr. Ou la soif ? Oui, ma la soif. É bon, é zordi, la di boir pa lalkol, in. Boir pa lalkol ? Lé bon ? Non. Bon, bin, OK. Alé, bin, nou mont. Alé, lé parti. Lontan, kréol té manz sa, é sa rodé dan lo boi. Sa sé koi, zandèt ? Zandèt. Eh, zandèt ? Zandèt. Mi manz gèp, mi manz pa zandèt, moin. Mé lé parèy. Lé méyèr, lé méyèr gèp. Ah bon ? Bin, lé méyèr. Ouais. Lontan, demoun té manz sa bonpé lontan. Ah oui. Dan lo shevron, sa, sa rod sa. Ma déza vi lé gro, lé noir, zandèt, mèm sa. Eh, lo noir pa lo mèm. Lo noir pa lo mèm. É la ousa ou trouv sa, la ? Sa, dan lo boi, ma la alimé, zakasia, sa. Dan lo boi, tann alim dofé la, alor ? Ouais, zakasia. Ah. Bon. Linstan, si mi gingn in sinkantèn, mi bèz aou. Ah. In sinkantèn ? Non, pa. I sa détrui tout doboi pou tir sa dedan. Sa fanm sa, néna in gro as, nou néna in gro as, sa koup doboi, sa tir tout zandèt dedan. Ah bon ? Bin, ou la travay, in ? Ou la déza fé in lapin a la moutard ? Non, moin plito sivé, on va voir. Sivé. J'aimerais bien, moi, manger. Hein, Claude, tu connais le lapin à la moutarde ? Ah oui, oui, oui. C'est bon, ça, non ? C'est très bon. Ah. En cari aussi. Alé, alé, la. La, ou alim dofé kanf ? Alim dofé kanf, konm, konm malbar. Konm malbar mèm. De tout fason, moin malbar mèm, moin in pé malbar, oui, dakor, mé... É avèk kanf, in instan, alim dofé, ah, sa va alé. La, oui. Parti, in. É, ou la fé griy lo zandèt ? Bin, ma fé griy, mi manz ali, moin, la. In. Bin, linstan, manz ali, moin, la. La, sa rod in pé zépis ? Bin, Jean-Claude, ou koné bien, dan nout zardin, na tout. Hein. Nou la bezoin zépis, nou sa gardé kosa i trouv. Mé bon, alor. Mé kroi pa, mank in afèr ladan, na tout. Bin, alon rodé, alor. Ouais. Hein ? Souvan, hein ? Défoi, Claude lé parti shèrsh dé papay. Tout la, Jean-Claude, mi oi ou la ménaz la. La agrandi in pé. Nou na la limièr pou filmé tout. Lé super, hein ? Hein ? Lé super, oui, oui, sé lidéal pou mèt plis de moun, hein ? Ah oui. Ouais. Sé bien. Bon, nou reportaz, in jour, i fodra avèk ansanm, nou té pou fé kékshoz dan le sud, hein, parske la dernièr foi, nou la parti, le kèr té pa trankil, hein, nou la pa gingn manz in ti morso nou. La, zordi, nou nora lokazion, hein. Mé bon, alor, OK. Bon, la, Calix, kosa ou la bezoin, la ? Alor, la, nou sa pran la piman. Piman, nou ramas dé, troi piman tout suit. Ouais. Hein ? Mèt ladan. Bann piman zorèy la, lé blan. É kan lo piman fine rouz, koman i apèl ali ? Ah, bin la, i apèl piman kaf. Zorèy, piman kaf. Piman malbar. Ah, ou na konkonm, ou di amoin ? Ouais, ma ramèn dé, oui. Koman nou apèl sa, nou, kat zépis ? Défoi nou di ravinsara, défoi nou di kat zépis. Kat zépis, selon limèr, alor. Bin, mé néna in pé i di konmsa, kan sé dé gro fèy konmsa, la, sé kat zépis. Oui. É ravinsara, la, in ti pé pli pti le fèy. Pli kotlé, pli kotlé. Oui, oui, oui. Bin la, mi oi, li lé gran, mé li lé kotlé osi. Donk, mi koné pi, moin, mintnan. Li tonm parèy, li donn mèm gou. Li donn mèm gou ? Bin. Hein. Lé bon, alor. Bin, in bout zinzanm, Jean-Claude. Ouais, in ti morso, oui. Ni la, sa va laba. La, sa va gouté pou nou. Alé, sa va gouté. Ah bon ? Sé sa, ouais. Sé pou rougay. Oui. Ah, mèm la, kan mèm, i mèt pa bonpé. Volay. Ah, ou mèt pa bonpé ? Dan le machin, i mèt pa bonpé. Dan zinzanm, mèt pa bonpé ? Dan lapin, mèt pa bonpé zinzanm ? Oui, in ti morso, mé pa bonpé. Hein. É ou la vi bann zinzanm la an flèr, la ? Zinzanm i lèv, nana flèr, tout. Ah oui, sa vé dir, bon, lé prèsk, mi diré prèsk bon. Li va séshé, ou va arashé pou planté. Donk sa nou la, sé, hein ? Sé bon la, alor. Zoignon vèr in pé, pétèt, non ? Zoignon vèr, si. Mé in ti bot. Pran le pti laba, non ? Ouais, le pti, oui. Le gro, li pran le fèy, la. Ma la ramèn in ti pé isi, mi pans. Ou néna in ti pé laba ? Ouais. Avèk sa, nou la, sé alor. Sé, oui. Hein. Le tin. Pèrsi. Tiens, sa va, Jean-Claude ? Le tin, in ti pé laba osi, hein ? Bin, dé ti bot. Pèrsi, ou néna laba pou in, hein ? Mé na pèrsi fré, la. Bin, mi ramèn in ti pé kan mèm. Sa, la pran Sin-Zozèf, non, pèrsi. Ah, le tin, par kont, néna laba, oh. Sé sa, mé non, le tin, ma pa ramèn, ramèn in ti pé kan mèm. Le tin sra plis pou le poulé. Ah, boi zone, sa. Oui. Bon, nou la gingn tout, nou, la. Hein ? Li koup dé ti fèy fig. La, nou lé bon, nou, la. Tout, tout, bin, na tout zafèr isi. Gard karé. La, nou va plant in ti pé partou, partou, la. Bin, la plant in ti pé partou, papay, bin. Papay lé zoli, papay. Papay osi, bin, papay. Mé gard la koman zinzanm la gingn flèr, la. Lé zoli, non ? Koman out zinzanm, koman gingn flèr. Zoli, lé inkroiyab, lé zoli flèr zinzanm, hein. Non, mé sa, lé zoli, hein. Ah, ki plant sa, ou mèm ? Bin. Mé le flèr, kosa i fé avèk ? Flèr, fé pa rien. Li fé pa, doi fé in afèr avèk, non ? Ah, li tonm atèr, li abor zone. É si ou koup dé troi flèr, fé in ti salad flèr. Sé marké lé bon osi, mé lé bon, non ? Alon éséyé, non ? Kosa ou di, ou, Calix ? Ou di gingn pa, ou ? Si amoin, i doi fé in afèr avèk sa. Ah, li anpoizone pa nou, li. Ah, bin, hein, nou koup le bann flèr. Pétèt koup dé ti flèr. Koup dé ti flèr laba. Dé ti roz la, nou va, hein, koup ali. Nou va mèt dan salad konkonm, la fé in ti pé a koté, nou va oir kosa i... Bin la, nou invant tout, nou, la, la. Ni invant, ni invant, alé. Flèr zinzanm dan salad konkonm. Troi, sé. Troi, sé. Sé bon. Troi, sé, mont in ti kou, la. Ah, lé zoli, hein. Ah oui, lé bien. Ouais. Le zinzanm, lé zoli, hein. Ouais. É bon, on diré mèm in roz porselèn, ouais. Calix, Calix donn in idé. Bin, Jean-Claude di sa, é sa. Bin, nou, nou éséy, nou, hein, nou lé la pou inové, non ? Éséy tout. Bin, sa, promié foi ou koné mi oi flèr zinzanm. Moin la zamé vi, moin. Zamé vi in flèr zinzanm, promié foi. Ouais. Mé li, flèr zinzanm la, li vien rienk in foi par an solman, li, hein. Bin, in foi. Li ariv pa lontan, li vien pa tou lé tan, li, hein. Dakor. Bin. Mi pans le grin i vien ladan, li fé le grin, apré li tonm atèr, li apos. Atann, gard in ti kou la. Ah, lé zoli, lé zoli, hein. Zoli. Ah, oui, Oui. Bann demoun la zamé vi flèr zinzanm, bin, lé la, flèr zinzanm. Lé la, flèr zinzanm. Koman lé épé, la ? Inkroyab, in. Bin. Bon, nou komans la kuizine, alor. Alé, bin, nou fé in prézantasion de sak nou sa fé, alor. Lé bon. Lé bon, alor, alé. Sa pou mèt dési, nou mèt tout zafèr dési pou prézantasion. Bin. Zoli zépis, in. Ah non, asé pou le lapin avèk le volay. Bonjour tout le monde. Bonjour. Bonjour Claude. Eh ben, bienvenue à Saint-André, hein. Oui. Hein, ben, aujourd'hui, nou na Claude, nou na Monsieur Box, nou na Monsieur Bourgin. Bourgin, i sort Saint-Joseph, laba la rivièr, la. Voilà, Saint-Joseph, oui. Monsieur Box osi i sort Saint-Joseph. Saint-Joseph, ouais. Hein. Eh, Calix, mi pas vit koté ou parske tout le moun i koné aou. É apré, nou na Jean-Claude Gigant, chanteur devant l'Éternel. Hein ? Alor, Jean-Claude, kosa la sorti dernièrman, la ? Ben, prochainement, dans le mois de juin, mi va rant an studio pou in nouvèl album. Ouais. Oui, et puis, ben, on aura l'occasion de faire tourner ça sur Kanal Austral, ouais. Bien sûr, et sur Piment TV aussi, voilà, par la même occasion. Piment TV, exactement. Et alors, des nouvelles de Nev Solar, un petit peu ? Oui, oui, j'ai ses nouvelles, il va très bien, oui. Il va très bien, Madagascar, là-bas, Diego, là-bas, alors. Ouais, ben, même, j'ai fait une nouvelle chanson, nous deux, on va chanter en duo ensemble bientôt. Ah bon ? Ouais, ouais. Ben, nou atann sa avèk inpasians, alor. Hein, avèk inpasians osi, Calix, parske Calix, la, kosa ou na dan la min, la ? Sa, in, pa in lièv, in. In lapin. In lapin ? Bin, in lapin. Akoz ou tienbo ali konmsa anlèr la ? Bin, si mi tienbo ali in not plas, li grif amoin, li. Li grif aou, li ? Bin, la, moin la anpogn ali, moin la. In. Sa pa la, li la. Moin di sa, ou la anpogn ali ? Moin la anpogn ali, moin la. Anpogn ali, alor, in ? É, sa kréol, mèm sa, anpogné. Bin, moin la anpogn ali, omoin li bouz pi. In. La, zordi, sak nou sa fé la, prinsipalman le pla sur le thème lapin. Le lapin, alor. In bon kari lapin. Bon sivé lapin. Sivé lapin. Sivé lapin, alor, in. Ouais, nou fé an sivé. Sé nout kuizinié Saint-Joseph i fé lapin la zordi. Ah bon, Jean-Claude Gigant, sé ou ki fé le lapin, alor ? Ouais, ma... Li shant pa solman, li fé lapin osi, li. Mé bon, alor, é la, donk, ou sivé lapin, alor, in ? Oui, épi bon, pou akonpagné, nou va mèt in ti pé poulé a koté, parske néna inn touzour parmi i manz pa lapin. Donk, li nora in marmit poulé manzé sirtou sa. Mé bon, na konkonm osi, mi voi. Konkonm, é tout zépis. La, zordi, nou la trouv in afèr dan le zardin Jean-Claude. Bin. Flèr zinzanm. Flèr zinzanm. Alor, Claude. Là, c'est pas connu. C'est la première fois que je vois les fleurs de gingembre. La, i fo vien La Réunion pou voir lé flèr zinzanm ? Oui, oui. Hein ? Oui, oui, et c'est super beau. Eh, mais est-ce que tu savais qu'il y avait des fleurs de gingembre ? Pas du tout. Pas du tout. Non, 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 non. Ah bon ? Ah. Je voyais le gingembre avec les feuilles, mais pas de fleurs, quoi. Ouais, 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 ouais. É Calix, kosa ou sa fé avèk le... Mé la, konm nou na konkonm, é Jean-Claude Gigant i di amoin, sa lé intérésan, lapin la akonpagné konkonm. Ouais. Mi di, ma pran in ti pé konkonm, ma koup flèr zinzanm la, ma larg dedan in ti pé pou nou gouté, pou voir kosa i donn. Ah bon ? Avèk piman, i doi èt bon, li. É ou kroi ki anpoizone pa nou ? Ah. Ah. Anpoizone pa nou, li. Ba, i anpoizone pa nou, mésyé Box ? Non, non, i anpoizone pa nou. Ah. Rien i anpoizone anou. Lé bon. Anfin, le zinzanm, li lé bon. Le flèr, li doi bon osi. Ah bon ? C'est pas prouvé. Ah, c'est pas prouvé. Pétèt ke défoi, le zinzanm, li lé bon, kan mèm, mé le flèr, li lé toksik. C'est vrai, c'est vrai. Hein ? Ouais, ouais. Comme l'inverse, il y a des fois, la fleur est très bonne et la racine. N'importe quelle fleur. Tu peux prendre des fleurs, des pensées, c'est très, très bon, la pensée. Ouais, ouais. Mais tu ne vas pas manger les racines de pensée. Ah bon ? Hein ? D'accord. Voilà. Il y a d'autres fleurs qui sont très, très comestibles, comme la, ça ne me vient pas l'idée, les fleurs jaunes, Capucine ? Capucine, c'est très bon. Oui. Mais oui, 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 oui. Ouais, les coquelicots aussi, non ? Je ne sais pas. Ah bon ? Je ne sais pas, mais les capucines, oui, c'est sûr. Ah, les pissenlits, on les mange par la racine. Par la racine, ceux-là. Mais le plus tard possible. Le plus tard possible. Et pourquoi cette expression, manger des pissenlits par la racine ? Parce que lorsqu'on est sous terre, les racines des pissenlits viennent nous chatouiller le nez, alors. Ah oui, donc c'est ça, hein, ça doit être ça, hein. Manger les pissenlits par la racine. Quand tu dis à quelqu'un, toi, tu commences à m'embêter, je vais te faire manger le pissenlit par la racine. Par la racine. Ça aussi, c'est un terme. Ça, c'est mauvais, ça, c'est méchant, ça. Ah bon ? D'accord, alors. Bon, ben, donc, la, ni sava koman préparé. Eh, zinvité i ariv la, zinvité i ariv la, non ? Non, mé ni la, sa ta la, li lé parti ashté in gouté la, la di konmsa ke i vo myé ke nou na le vant plin avan de komansé, non ? Oui. Hein, eh, le vant plin, d'accord, pou manzé, mé i boi pa rien, ti afèr avan de komansé. Si, nora touzour in ti pé d'lo, in ti pé d'lo. Voilà, il y a la carafe d'eau. Ah, ben voilà, nou na in karaf d'lo la, hein. Lé bon, alor. Ben, konmsa, nou komans par alé tié le lapin ? Eh, nou sa gard in kou koman i éplis lapin la. Hein. É apré, nou atak. La fini rod son kouto, ya. Bin, kouto lé la. Ah, bon, nou sava alé, alor. Alon, ouais. Mé bon, alor, alé. Ah, ou trap pa zorèy, alor ? Oui, la, pou l'afébli in ti pé, mi donn in ti kou, hein. In ti kou ? Voilà. La, ou afébli ali solman, la, hein ? Voilà. Mé bon, alor, atann, li lé la, atann kriyé laba, konmsa, atann fé souf lapin, la. Mé pou fé souf ali, pou manz ali, fo bien fé souf ali. Li vid in ti pé lo san. Konmsa. Bon, sansiré, mi mèt in pié d'boi dovan, hein. Omoin, pou lé zam sansib, i oi pa, hein. Alor, atann, ma bien kal lo pié d'boi dovan, omoin, konmsa, pèrsone i oi pa. Bien kalkilé, sa. Voilà. In pié d'boi dovan lo lapin, omoin, konmsa, i oi pa ke tann koup lo lapin, hein. Koup lo kolé. Koup lo kolé. La, la fini, lé bon, la. Ouais. Mé li la pa kriyé ditou, donk. Ah, la pa fé dézord, li, la. Mé lapin, la, i kri pa sa, alor. Hein, mésyé Box, ou koné kan i tié lagno, lagno i plèr. Lagno, oui. Hein, ouais. É lapin i kri pa, li. Lapin, kabri i kri. Kabri i kri in bonpé. Koshon i kri. Koshon. Hein ? Lapin osi, défoi i kri, hein. Bèf i kri pa tro osi. Bèf pa tro. Hein. Bèf pa tro. É bon, alor. Ouais. Mé lé bon, la, koshon, alé, la. Lé bon. Ah, fo pa pran tié la pat. Tié la pat. Tié la pat ? Ouais. Hein, hein. Rod in moun donn ali pat lapin la, parske i paré la pat lapin i port bonèr. Ah ouais ? Ba oui, na in pé i mèt sa konm kolié dan lo kou. Mé, ah, donk i fo anlèv la pat pou gingn alé. Sa, ouais, pli vit, non, lé myé, hein. Sa i pa bien, konmsa, si lo do. On va y aller, tout sa, i souv. Kalik, ou fine mèt tout, ah, bin, tablié Kanal Austral, Piment TV. Parske lapin la, sa sort si moin, la. Ah. Bin. Sé bon, sa, la. In ti pé tout, hein. Ah, mé sé pou lo tan, hein. Sé konmsa ke ou dépouy. Sur la moitié. Ah, dé minit, mi plis. In instan konmsa. Lé méyèr, vréman. Anlèv sa vès. Bin. Alé, alé. Tiens. Isi, moin, bon. Tiens, tiens, alé. Ala son afèr. La ké i mèt pa sa. Ah, non, pa tout lo tan. On ouvre. Ah, la tèt lé pli difisil pou plisé. Sa, sé sa, banna i fé pou klé avèk. La ké ? Bin, fé sèk. Tiens, konmsa, dé minit, on va dir. Tiens, konmsa. Atansion, koup out min, hein ? Ah, pa ditou. Ah. Labitié ansanm sa, nou. Labitié. Ah oui. Bon, si ma bien kronométré, la, nou lé 3 minit, la, hein ? Oui, à peu près, fini, hein, à peu près. Bin, moin té travay èk in boug té soign lapin. Ah. Moin té bèz 150, ni plis par zour. 150 lapin ? Bin, vit fé, hein. Ah. Bin. Sinon, la, 26 sinpleman. É lapin, in pé d'moun i rak sa, kalé ? Ah, ah, pétèt, pétèt dan dot péi. Hein. Pétèt i, i manz la po avèk, i moy, i moy, i grat. I grat. Posib, hein. Hein. Ou sa, moin lavé antandi sa, moin. In pé plis, in pé, i tir la po osi, i tir lo plim. La plim. Ah oui, sa, in ti pé, s'il te plaît. Mésyé Bob, dan lo sid, sé pa sa. I tir la po, non ? Oui, oui. Dan lo sid. Oui, i plis pa, i va, i rak. Oui, i rak lo... Dan lo sid ? Ah ouais. Plim, lé bien. Sa va, si. Fé sèk la po, oui. Ah, paré lé méyèr, non ? Pa ditou lé méyèr. Oui, moin lavé antandi sa, vréman. Ah. Bin voilà. É la tèt, lapin i manz sa ? Si, i manz, in pé, oui, mé moin mèm, ah, nou néna in kamarad la dernièr foi, in arshitèk, in kopin amoin, lé vni, la fé in lapin o shokola. Bin, li la mèt la tèt ladan, li. Ah ouais ? La tèt la. Bin, i mèt, hein, mé mi vé dir, moin mèm, spésialman, si mi préfèr pa la tèt. Non. Bin, mi sé pa, moin, li la, i mèt pa la tèt. É paré ke moi, je mange la tête en premier, hein. Non, mé fo nétoiyé. Quoi, la tête ? La tèt, tir zorèy, tir lé zié. Ah, moi, je mange la tête, si lé bien nétoiyé. Manz la tèt lapin ? Ah, je mange la tête, oui. Ah, j'adore la tête. Les joues, c'est très, très fin. Il y a de la chair dedans, mais après, il y a plus rien dedans. Si, les joues, la langue. La langue de lapin ? Bien sûr. Oh. Oui. Mais comment vous nettoyez bien avant, hein ? Parce que la langue, ça apporte beaucoup de microbes, ça, hein. Ben, tu nettoies, tu cuis. Oui. Donc, bien cuit, les microbes sont éliminés. Ah ouais. Ah non, non, la tête de lapin, c'est excellent. Ah ouais. Bon, ok, alors. Bon, on gardera la tête pour toi, alors. Hein ? Ok. Ouais. Comme vous voulez. Mé bon, la, ou lav ali in ti pé. Jean-Claude, hein ? In boug i mèt la tèt lapin. Hein. Fo tir son zié, son zorèy, son dan, ou zèt. Hein. Donk, kan ou fine fé kui lapin, si li lès lé zié, zorèy, tout, ou sa manz lapin la, ou gard lapin, i gard aou ankor, ou di, ah, néna in afèr pa bon la. Hein, fo tir lé zié la. Hein ? Manz pa lé zié lapin. Hein, kan ou fé kui tang, ou tir, ou mèt la tèt, ou ? Ah oui. Ou tir lé zié osi ? Oui. Mi tir, bin, son zié la, li na in ti zié, li. In ti zié, é lapin na in gro zié. Lapin, lé zié i sort. Ah, dakor, alor. Bon. Alé, pa in marmit. Atann. Atann, in ti kou la. Marmit, mèt dedan. Ah. Zoli, in zoli viann, hein. Zoli, hein. Voilà. Ouais, zoli. Bin, an fèt, ou la tir inn pou mont anou, mé an fèt, ou la tir troi dopi se matin, zot i ariv la, hein. Voilà, exactement. Ouais, zot i ariv la in ti pé pli bonèr ke moin, zot i tir troi, hein. É a troi lapin konmsa, Jean-Claude, ou manz sa konbien de pèrsone a pé pré ? Troi lapin, omoin 15 pèrsone. 15 pèrsone ? Oui. Ah, bin, lé bon, alor. 15 pèrsone, oui. Hein ? Ah, ou la fé, Jean-Claude. La semèn dèrnièr, moin la fé in lièv, in ti lièv, mi di, oh, bin, nou la manz a sis pèrsone, non ? Ouais, semèn dèrnièr, ou profit, semèn dèrnièr, moin té pa la, hein. Hein ? Ah, moin, sa travay, sa, dan la mézon laba, sa, pran lièv dèrièr moin. Moin la gard, moin di aou. Mé bon, alor, atann pa kan nou lé an voyaz, atann pa kan nou lé o salon la mézon. Eh, mèt konzélatèr, kan nou lé la, nou vien. Voilà, alor, Calix, mintnan, i koné. Ah. Hein. Calix i koné koman i fé. Paske par isi, pou dékoupé, si ou vé, Jean-Claude. Hein ? Dékoup avèk sa. Ramas sa. Ou ash touzour le lapin ? Si. Pandan qu'Alix la pou prépar le kok. Voilà. Oh, lapin i fé pitié, hein. Pitié, non, la, i fé pi pitié, sé kan tué, lé in pé... Ah, ma pa rogardé, moin. Sifizan, ouais. Ma pa rogardé, moin, sinon, mi manz pi. Ah ouais ? Bin, domaz, moin anvi boir le kari, mé si mi rogard sa, koman i fé pitié, la. Ah non, si, vo mié ke mi rogard pa, mi manz bien ansanm nou, sa, ou konpran ? Ah oui. Voilà. Lapin lé kosto, hein ? Oui, an rézon, sé jenn lapin, mé lé zoli, oui. É di amoin, kèl diférans néna ant in lapin é in lièv ? Bin, le lièv, i vé dir ke le gou, le lièv, sak i paré lé mié, puiske la shèr lé pli fèrm. Épi, i vé dir ke, kom lé plito an natir, i manz bonpé d'èrb, sé sir ke na rien a voir avèk le lapin, hein. Le lièv lé méyèr, hein. Le lièv lé méyèr, oui. Ah ouais. Ouais. Mé solman, le lapin lé pli fasil a trouvé ke le lièv. Ah oui, sa sé sir, hein. Le lièv lé pli rar. Ouais. Si ou gard konmsa, koman li lé kosto, ou diré in gro lièv. Ah oui. Mé ou fé in sivé lapin, sivé lièv, ou ariv a fé la diférans ? Hein ? Koman ? Ou fé in sivé lapin é in sivé lièv. Èske ou gingn fé la diférans ant lé dé ? Mintnan, mi vé dir ke mi fé lé dé prèsk parèyman o nivo sivé, ouais. Sé pou sa, mi vé dir ke la, o nivo gou mèm, mi pans i shanj pa. I shanj pa. I shanj pa, non. Fo vréman... Mé apré, sé kom mi di, plito o nivo shèr, lé pli fèrm pou manzé, é mi diré ke lé mié ke le lapin, hein. Na pa sé ti déshé de grès la, le lapin, non, le lièv, li na pa ditou. Lapin. Voilà. Li la fé griy lo zandèt, li. Ou la fé griy lo zandèt ? La, ouais, zandèt la, ou la ? Hein. Ouais, mi mèt isi in ti bout de pin konmsa. Alor, ou trouv le gou ? Lé bon, hein ? Lé bon ? Ah oui. Ah. Parèy gèp mèm. Parèy ? Mèm gou ? Té manz avèk de pin mèm, moin, avan. Avèk de pin, té manz. Ouais, kan té pti. É i fé rougay osi avèk sa ? Rougay, fé griyé o pil. Kom ou fé rougay gèp la, parèy ? Non, ali ou pé pilé, ou. Parske lo gèp la, li na plis, koman, li lé pli pti. Ou lès ali antié. Mé ali, kan li frit, li lé pa pli dir ? Non. Non ? Ah, mé la, griyé, griyé, mi di, hein. Ah, li lé tann, li, la. Ah bon ? Bin. Ou pil ali, griy ali bien, ou pil ali, ou mèt piman, mèt de sèl, ti pé de luil. Eh, bann mésyé la, la, ou larg azot dan la natir, la. Azot i viv, zot, hein ? Eh, mé pa tro lontan isi, hein. Ah, bin, lé parèy, li trap in lapin, li trap sa, li plis sa, li tié, li trouv zandèt dan boi, li manz. Anou, sak va dan la natir, kan va larg anou, sak va mank anou, sé madam. Ah. Apré, koné pa, ou pé trouv in madam par la dan la natir, isi. In dizèn. La pèrd semin. Bin, la pèrd semin, ou alor madam pou rod zandèt. Hein ? Sé bon, alor. Sé box. Ouais. La, kosa ou tann fé la ? Mé la, mi mèt in ti pé konbava, in ti pé lay, in ti pé tomat, in ti pé zinzanm. Ah bon, konbava osi lavé, alor ? Ouais, in ti pé konbava osi, in ti pé zinzanm. Konbava, lay, zinzanm, in ti pé tomat. In ti pé tomat. É tomat, fo konbien, moin ? Bin, troi. Troi tomat solman pou tout sa la ? Troi tomat, ok. Ah, sé bon. Parske mèt pa bonpé tomat, non, non, alor. Pou kari, zafèr, mèt pa tro tomat. Hein. Ouais, si mèt tro tomat, pa bon. É apré, bien èg ? Apré, non, pa èg, mé li vien in pé pa parèy. Pa parèy, alor. Hein. Kalis i koné bien, li. Hein. Ah, mé, ah, in ot ti, hein. Ouais. Dino, moin, mi mèt tout marmit sofé, moin. Ouais, mèt ali sofé. Pa ou, lès, ah bah, non, mé mèt de luil tout, apré, ou vien. Non, mé la, mi mèt ali laba. Oui. Moin, mi mèt de luil laba apré. Apré, mi vid ali dedan. Ouais. Ouais, Calix. Oui. Zot i di, ah, ou le chef, parske ou na tablié. Ali na tablié, moin, ou na bann kuizinié apré. Non, moin, parske moin la pèr i sali mon linz. I sali son linz. Ah, i an fou, li. Na demoun pou lav son linz, amoin mi lav mon linz. Li la, sé li mèm, li, ouais. Donk, zordi, la, donk, sé mésyé Box, BOX. Ouais. Hein ? Non, sa i fé kui, li, non, ah oui, sa i fé kui le poulé, le kok. Oui, le kok. Koman sa i fé kui sa, la ? Mé li fé in ti kari kréol. Ti kari kréol, alor ? Ouais, ti kari kréol. Parske le ti kari kréol i pas bien avèk in sivé lapin. Oui. Apré sa, i manz pa lapin. Apré sa, i manz pa lapin, i manz volay, sa, i manz pa volay, i manz lapin. Jean-Claude Gigon, laba, atann, koup le lapin touzour. Bah, lé ah oui, pou bat lapin, hein. Bon, sous la responsabilité de Calix. Calix. Bah oui, lé koordoné isi an kuizine, hein. Ben, on vien l'instan, kan la fine boir in ti kou la, la, pi rien koordoné la. Si i may pa isi, sé Jean-Claude. Tout lé koordoné. Lé kalkilé koi, hein ? Lé kalkilé mésyé kuizine, hein ? Bon, ma kal in ti pé de fé la. Ma mèt in ti pé, mèt in pé de luil pou Gino. Ouais. Ben, parske li pou sa prépar zépis. Dayèr in ti kou d'min konmsa, mé ali le chef, hein. Li lé la pou konduir laba, ma, ouais. Ali chef volay zordi. Ah bon ? Ben. Ouais, ali chef volay. Ouais. Jean-Claude Gigon, chef lapin. Chef lapin. Mé bon. Li kondui, li mèt la voitir dan le Italien, li koné apré. Oui, oui, oui. É bon, asé la. Non, la, sé parske laba, non, apré nou tir. Laba, li lé gra é apré sa, li atir luil dan, li zèt. Ah bon, dakor. É apré, li a... Hein, hein. Ah bon, donk ou fé frit ali, apré ou zèt alor, hein ? Ben. Mèt pa bonpé luil, non, mèt pa bon. Ah, lé pa bon. Si na bonpé la, li bèz. Apré, néna kolèstérol, kolèstérol, tout sa. Ah, pa bon sa, pa bon, luil, hein. Ben. Sé pa parèy madam Mimoza ? Ah, ah. Madam Mimoza, mon la. Ah, ou vé manz son kari ? Lé bien bon, hein. Fransman, mi di aou, son kari bien bon. Mèm ou noir de luil la, i zoué pa èk sa, hein. Ou koné, koté kartié fransé la, moin la vèy nout madam. Son garson té èk nou lot semèn. Madam la i fé kui manzé trè bien. Mé parèy, de luil. De luil. Parèy kréol, fo mèt in pé d'luil. Sinon, ben lé pa bon. Oui, mé lontan té fé bonpé de luil. Ah. Demoun té manz rienk sa mèm. Té bon. Mé konm la, avèk tout sé kouman la, de luil la, i fo évit in pé. Ah. Ankor, ben. In ti pé, pa tro, koi. É de luil konm la, pi tro natirèl, pa parèy, pa parèy. Ouais, ben, défini, banna i mèt tout produi dedan, tout sa, donk. Ah. Lontan, luil té bon, luil, ouais. Épi la grès, la grès. La grès indou. Lontan té bon, hein. La grès indou, sa té bon, ah, lontan, oui. Ah oui, lontan. Brèd té bon avèk la grès indou. In ti bout pin, gran matin, in ti bout pin. Ben, osi. Gran matin, ou la poin, ou bien pas té sosison la, ou soti la, non. La grès la, ben, la grès té riv an pin. An pin. Parèy, bann ti pin, pin d'or la. Ou koné, bann, in ti kib, koi. Ti kib, oui. Ti kib, la grès, sé konmsa. La grès koshon, la grès koshon, bèf. Ouais, ouais. Hein, é mi rapèl lontan, mi sa la pèsh èk papa, hein, lavé pa le por, hein. Ouais. Té i pous kanot dan bor la mèr, hein. Ouais, ouais. Té trap le suif la, hein, bann la grès la, hein, té mèt dosou kanot, hein. Omoin i glis. Omoin i fé glisé, li alé. Apré, mi rapèl sa, hein. Bon, mé la, fini sa. Marmit la lé sho. Eh, marmit la fine sho. Gard, eh, ko, gard. Tatali, tatali. Alé, bon, Calix. Lé vid, eh, moin, si vé. Vid, vid. Vid, alé, méyèr. Donk, ou va pa tout sa ariv, avan. Non, non, pa tout sa ariv avan. Apré sa, nou va pa. Ou manz pa lapin, koi, hein. Ou manz pa lapin. Parske Jean-Claude, laba, li lé touzour antrin de koup lapin, la. Ouais. Nou la tourn, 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 la, la. Bon, alor, OK. Hein, kan mèm, li la alim in bon morso lapin, ah oui, voilà. Voilà, oui, oui, oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, la krèt, la krèt, la krèt. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, mé lé normal, ou parl avèk son krèt, non, pa la, ouais, té, ou voi la krèt, koman i lé. Eh, koman ou voi la krèt, le péi de la krèt, koman i lé. Ah, nou voi la krèt. Ah, non, la krèt. Ouais. La krèt de kok, ouais, mi manz la krèt, tout, tout. Eh, la krèt, sé pa in pé roz, li ? Ben, sé roz. Ah. La, la, i lé blémi, la. Isi, li lé in pé blan. Ah, li lé in pé blan. Kan i koup kolé, la. Non, mé kan i koup kolé, blémi. Ah, li la in ti pé d'alkol, in ti pé d'alkol, talèr. Ouais, talèr va ni. Ah, talèr va ni. Talèr va ni, li, non. Bon, alor, OK. Mésyé Hubert. Oui. Kosa ou antrinn fé ? Ba, arsh in ti pé zoignon vèr. Ou arsh in pé zoignon vèr ? Ba. Hein ? Bon, lé bon ti kouto. Sa va gagné. Ba, ou repas in ti pé lo kouto, i koup pa tro. Pas in ti kou d'lim dési. Ah bon ? É mésyé Hubert, osi Saint-Joseph laba ? Ba, Saint-Joseph, hein. Kèl landroi Saint-Joseph laba ? Vincent II. Vincent II ? Ba. Ah, é laba, sé koi zot spésialité laba ? Fé in ti pé tout. In ti pé tout ? Oui, in ti pé tout. Ah, ou lé dan koi, ou ? La, moin, batiman. Batiman ? Moin, batiman, moin. Ah bon, alor, bin, bienvenu, alor. Mèrsi. É la kuizine, laba, kosa ou fé kom kuizine, ou ? Bin, la kuizine, mi fé pa tro, mi fé, madam i fé, tazantan, i ariv in ti pé a fèr. Mé pa souvan. Défoi, sak mi fé in ti pé, sé roti por. Apré sa, in ti pé ninport kèl kari, in. Mé spésialité, roti por. Roti por plis. Ah bon ? Ouais. Ah, mé dakor, alor, nou fé in ti koukou madam, alor. Ouais. Mé bon, alor, gard aou laba, ya. Ah oui, la, ou gard. Mé bon, alor, ok, alor, in ? 2011, koman sa i sanm li, in ? Kosa i ariv ? An 2011, koman sa i sanm li, in ? Té, bon, di pa, moin, fé in ti pé pèr, in, mé di, kom li gard moustash, mi di, in, i fo pa alé tro vit, in, sa va dousman, in. Mé an fèt, mi di, oh, bin, fransman, nou na 3 an de travay, sé in gars, lé super cool pou travay ansanm, é, ah, vréman super, rien a dir. Ah bon. Mé o dépar, mi fé in ti pé pèr, in, ou koné, ouais. Bon, la pèr son moustash ? Ouais, mi di, ou koné, mi di, sé lo shèf. Sé, mi di, nou travay dan lé mèm sèrvis, mé li, sé mon shèf, ah bon, alor. Shantié. Ah. Voilà, mi di, navé in ti pé pèr, mé an fèt, tro, tro cool pou travay ansanm. Eh, donk, voilà, in. Moustash i fé pèr demoun, in ? Bin, li la, li pé, mé lé pa... Moustash i inprésionn. Bin, li té fini, la, li la fini blanshi, alor. Ah. Bin, kan li la vi, pétèt ankor in ti pé noir, in ti pé noir ankor. Ah. Mé la, la fini blanshi, la, sé... Ah, koman sa, fini blanshi ? La, fini blanshi. Fini blanshi in pé, alor. Voilà. Ah, bin, eh, tout bann moun sa, sa fine mèt in ti béré konmsa ? Ah non. Konmsa ? Ah non, la pa tout, ah, nana bonpé, mé, bin, sa, moin la pri, moin la gagné. Sa, in ti kado mon marmay la fé amoin, sa. Ah, lé gayar. Ouais, ouais. Apar sa, banna i mèt plito bann ti shapo fétrine. Ah, in ti shapo lontan, la. I mèt pi tro koméla, non ? Ah non, i mèt pi tro, na pi bonpé moun i mèt, bann vié moun lontan i mèté. Ah. Koméla, pi tro moun i port shapo. Ah. É banna i di amoin konmsa, ou té vé fé in ti koukou out mèr. Bin oui, bin, mi fé in ti bonjour. Ah. Kan di banna, bin, apré, pou in bonpé, pétèt, zot i trouv pa bon, mé pou moin, moin, mi trouv sa bon, mèr. Ah. Ah oui, parske... Ah. Mèr Sin-Zozèf. Bin, koman i apèl, non ? Patrick Le Breton. Mésyé Le Breton. Ah, li na in ti moustash konm ou, non ? Bin, li osi, nout dépité mèr. Dépité mèr, alor. La sienne osi i komans avoir dé ti brin blan. Ah bon ? Ah. É isi i komans blanshi in ti pé. Eh bin, kan ou fé a mezir ou pran laz, i rès pi parèy, in, sa va, in. Bin ouais. Bin, lé bon, alor, mi lès aou koukou zoignon, apré nou artrouv in instan, alor. Ouais. Lé bon. Lé bon. Eh, ma di Calix konmsa, mi èmré li fé in trik ke lot foi li la fé, ma la émé. Hein. Sé son rougay papay. Rougay papay ? Té, rougay papay, lé bon. Hein. Bin. Calix, kosa néna dan rougay papay la, sa mèm ou di amoin pou fé pou ou, bin, sa pa in problèm. Hein, mé té kalkil travay mi gingn pa fé. Ah, mi gingn fé sa, oui. La, sa i fé lo ti rougay papay la. Oui. Apré, mi oi ou na zavoka. La fé in ti pé rougay zavoka. Lé bon. Solman ni la, mi sa poz aou in késtion avan mi sa fé sa. Ah, non, la pa bezoin. Non, non, non. La pa rien dan Non, la pa rien, na rien manzé dedan la. Lé bon, parske lanvi i vien d'in fanm ansint, dabitid, in. Ah, non, bin, néna dé fanm konmsa. Lé pa ansint, mé lanvi. Voilà, na bonpé konmsa, bin. Mé sa i fé plézir aou. Voilà. Alon rod papay. Alon rod papay. Alé. Ouais. Ah, bin, mi pran lo gro la, moin. Bin, sé sa, kas ali. Lé bon, sa ? Bin, lé bon, oui. Lé pa zone ? Lo pti la osi i doi èt bon. Ah. On pran lo pti, in. Ah, lé bon, li. Bin. Sa lé bon ? Ah, oui. I fo lé zone oubien i fo lé bien ? I fo, dèk li komans zone, normalman, li lé bon, li. La, lé bon. Bin, li lé bon. Èl la, sé sa ? Ah, èl la, sé... Asé ? Ah, oui. Ah. Piman, de tout fason, piman, nou va fé, lé kaz zavoka osi, va fé in salad, in salad zavoka, ou di, rougay zavoka. Rougay zavoka. Rougay zavoka. Bin. Hein. Mé i fo lo zavoka lé vèr ? Lé zone ? Ah, i fo lé zone. Lé zone. Alé, i fo, mèm kom li lé mir, lé méyèr ankor. Ah bon ? Ah, i fo, sé in pat, in. Sé in pat kom dan katine. Ah, dakor. Pou mèt piman tout dedan, zoignon, tout ? Piman, de sèl, zoignon. Ah bon ? Bin, vinèg, oubien sitron, ninport. In ti pé d'luil, luil doliv pou fé plézir zorèy la. Bin oui. Alon, alon, eh, non, alon, pa bon, fé Claude zordi, in ? In, Claude, Claude in ti pé an rotar, in ti pé fatigé. Bin, mi koné pa ankor, mé in ti pé fatigé, on diré. Pétèt pankor donn ali gazoil, non ? In, gazoil, li lé pa tro gazoil, li lé plito ésans. Mé pa ditou gran matin la, gazoil. Ah. Bin. Ah, pa li, non, fatigé, in. Té rézèrv ali pou alé rozoinn bann Périvièn. Oui. Dé Périvièn i ariv la. Ah bon ? Bin, i vien manzé, mé apré, banna, défoi i di i vien, défoi i vien pa. Ouais. Mé mi èspèr va arivé, zot la. Ah, ah. Bin, lé bon, alor. Bin, sa kas zavoka tout suit, alor. Anon gard zavoka. Eh, zavoka la, ou sa, ou mont si lo pié zavoka ou la an pantalon ? Ah. Ou gingn pa mont si pié zavoka, moin. Mi mont, moin. Ou mont ? Oui. Alon. Alon. Calix, la, in, la. In ? Mi kas la. Ou ariv, ou lé asé gran, pa bezoin mont si lo pié, ralali. Non. Ah, bin, lé bon, asé. Lé bon. Ah, lé bon, an plis, lé bon. Bin. Lé bon ? Lé mièl. La dot, in, la sé. In, sa, sé ma, pa bezoin mont si lo pié, gèt la. Ma té fine kas in isi laba. Ah. Bin. Ah, bin, la sé, alor. Dé non rasé. Bin. Bon, in rougay zavoka, in rougay papay. Papay. Lé bon, alor. Apré, nou va apèl tout bann madam ansint ozalantour, vien manzé. Bin, atann, si ou apèl tout madam ansint vien manzé, bin, nora pi pou moin, bann madam ansint la, ou koné, na zanvi la. I manz, zot, in ? Alor, lapin lé bon la, fine piré, fine nétoiyé, tout la. Fine ashé, fine lavé, tout la, in. Bin, fine lavé tout. Pa de sousi. Waouh, in profésionèl abitié, in. Non, pa ditou. Mé li lé shantèr, li travay masonri, li fé kui kari, li plis lapin, li tié lapin, tout li. I fo, in. Bin. Madam doi èt kontan. Oui, avoir in mari konm ou la, i fé tout. In ? Bin voilà vot bout marmit lapin. La, sa fé mèt ali su lo fé tout suit. Sa mèt ali su lo fé, la, sa li fé son lo. Ah bon ? Apré sa, mi di ke fé rozir in ti pé, pa d'in sèl kou, mi zir mèm an dé foi. Ouais. É apré sa, bin, sa i done bien. Bin, bon, la. Fé boir ali in ti pé d'vin. Fé boir ali in ti pé d'vin apré. Voilà. Avèk modérasion, in. Ah oui. Parske talèr li lé sou volan, la. Li pé konsomé kan mèm, li. Ah, ok. Ou la mèt out ti mashine tout pou koup tout machin. Lé bien, plis konkonm. Lé rapid, ouais. Ouais. Lé bien, konmsa, i tir zis la po, i tir pa tro son machin. Mashine la, oh. Mont in ti kou la. Mont in ti kou lo kouto la. Sa, in ti mashine. Hein, tourn in ti pé konmsa la. Voilà. Mé sé in bèt sa. Ah, sé in ti bèt sa. In mons sa. Tir sa su, in lam razoir. Sa su la kastral. Ah bon ? Oui. Hein. Ti mashine lé trè éfikas pou plish konkonm, lé gayar, hein. Si, rapid. Ah, bin, vréman. Si, la, lé sinp, é lé ékonom. Ah oui. Hein, sé in pé konm in ékonom, parske li anlèv pa bonpé, li anlèv rienk zis sak i fo. Voilà, li anlèv zis sak i fo. Ouais. Li vé dir, oui, konmsa, li pèrd pa tro non pli, ouais. Ouais, ouais. Donk la, salad konkonm avèk lapin, alor. Ah oui, sé lidéal. Si lapin, salad konkonm, i marsh touzour avèk sa, hein. Ah, i marsh trè bien. Ouais, ouais. É ladan, apré, ou mèt in ti pé d'sèl, piman, in ti pé d'sèl, in ti pé zoignon, in ti pé luil. In ti pé luil. Ouais, nou fé roul konmsa, ouais. Ouais. Trè bien, ouais, sa i done, ouais. Mi èspèr k'ou va bien manzé 11 èr sanm nou. Bin, lé bon. Akoz i di toultan i sa manzé 11 èr ? 11 èr, parske i manz pa midi, sa, kréol sa, toultan i di, ah, i sa manzé 11 èr. Hein, non, moin, i manz midi. Ouais, sé in labitid, mé lozikman, lé vré, sak i di, sé midi, hein. Momon, papa, lontan té manz 11 èr. Bin. Apré, i di konmsa, té, 11 èr fine arivé, alon manzé. Bin. Zoli, li. Koman zoli. Bin. Alé, sa bon, lapin pa di, fo bien sérié. Kèl lo dedan ? Kèl lo dedan ? Kèl lo dedan ? On a bien rousi apré. Ouais. Ah, ti figir. Ah, an plis de li la, ou, ti figir, sé, machin la, nou vien konèt sa. Mi di azot ke nou néna in ti mashine trè éfikas, ouais, ke in kouto, lo kouto, mi di, li ash in pé épé, ouais, sa la lé pli fine, hein. Pa konm moin, moin, mi pran kouto pou koupé. Ah bon, sa lé pli rapid. Sé ki fé, madam, non. Sa lé pli rapid, hein. Problèm. Mé sa, koman i sa vit la ? Ah si, sa i vit èk sa, sé pou sa ma ramné zordi la. Hein ? Ou la marsh avèk tout matérièl ? Oui, la ramèn in ti kouto, la ramèn isi pou konkonm, hein, i anlèv pa tro la shèr. Sa, sé koi sa, laparèy la ? Ou ariv an rotar. I anlèv la po konkonm. Ah ouais ? Non, atann, in koté ou anlèv la po. Fé in ésé, ma pa vi, moin, ou la vi ou ? Bin, ma fine filmé, tout la fine montré, donk, ma pa vi. Tout domoun la fine vi avan ou. Ah bon ? La fine pas dan se Kanal Austral, ou pa vi ? Bin non. Bin, mi rat bann film, moin, isi. Ah, bin. Ah. La, ou koup. Konmsa. Oui. Non. É apré, lot. Apré, isi, ou fé konmsa. Ah. Donk, koman lé rapid, hein ? Dakor. Pli vit èk in kouto, hein ? É la, lo koté la, isi, avèk koi ? Hein ? É la, lo koté, bin, hein ? Lo koté isi, ouais, é papa, i pé fé parèy. Papa, ah, non, moin, papa, i kol la min. Hein, kosa i ariv in ti zafèr su lo fron la ? Sa ? Hein. Mé sé in bijou, i fé zoli. Ah bon ? Bah oui. Mé Kafrine, mintnan, vni mal baré ? Non, mé lé Kafrine, mi rès Kafrine. É fièr d'èt Kafrine. Non, li vni maorèz. Ah, li vni maorèz, alor, mé maorèz, mèt pa sa. Mèt pa safran zordi, oubien. Non, ma fine fé mon mask. Se matin, ma fé mon mask, ma lav lo vizaz é tout, ma fine fé. Ah, moin, mi mèt konm mi rant dan la mèr, mi asort apré. Ah. Mi mèt mon safran su mon kor partou. Oui. Ou voi pa koman moin bronzé o safran. Mi oi ou la. É pi, gard amoin, voilà. Mi lès sa in ti minit é nou vien apèn sa va in ti pé. Té, lé pratik sa. I vann sa isi ? Mésyé Jean-Claude, i vann sa isi ? Oui, logiquement, i devré shofé. Ah, si. Parske moin la zamé vi. Ravat Saint-Pierre, néna, bien sûr. Voilà. Ah, i fé la pub pou Ravat Saint-Pierre, néna kouto. Non, i fé pa la pub, nou la ashté laba. Ah, la ashté laba. Bon, Ravat Saint-Pierre, hein, si zot i rod, la, pratik, néna tout. Lé bon, alor. Ben. Ok. Ben. Ou sa koup out min ? Oui, lé bon, la. Papa, lé in pé zone, hein ? Ah, lé bien. Lé bon, ya. Lé bien, bon. Ben, bon. Ala, amen, hein ? Ah oui. Sa kanèl. La mienne, sé zoli. La mienne, sé zoli, sa. Ouais. Ah, sé zoli, pa sa. Je veux dire, moin, rogard azot, moin. Kalice, sé ou la fé lapin shokola la dernièr foi ? Ah, ah. Ah, moin, lapin mi fé sivé, moin, toultan. Kalice, i may pa zafèr konmsa, li. Ben. Ah, Kalice, non, mé moin té gout ali, moin, solman, hein. Bien sûr, ouais, mé ou kuizinra pa, ou fera pa in kari lapin shokola, sa sé pa ou, sa. Non, sé moin, sa. Ben, sa mèm, zamé. Mon papa té i èm shokola. Ah. Défoi, li kas in kot shokola la, apré li manz lo tablèt, li té manz lo tablèt. Mé mèm ma fé in lapin èk shokola, li manz pa shokola. Mi èm bien shokola, mé manz ali natirèl konmsa, ben, méyèr. Ouais, ah, sé sir. In kou, in afèr, oh. Ah. Laba dan lo sid la, hein, banna i di pa kouvèrtir marmit, zot. Koman i di ? I di boushon. Boushon marmit ? Ben, i di, ah bon ? Trap in kou boushon la, moin la. Boushon marmit. Ben, boushon, boushon, boushon boutèy, pa boushon. Non, boushon marmit. Ben, poukoi boushon ? Ah, ben, nou, i di boushon marmit. Ah bon ? Ben, ah, pou fèrm lo marmit, i di boush lo marmit, donk i di boushon marmit. Boushon marmit. É apré, i di kouvèrtir. Ben. Nou, i di boushon marmit. Boushon marmit. Eh, sé sa, lé gayar, lo kréol, hein. Kréol, li lé bon, son ti mo, li. Ouais. Sa arivé la. Ah, ou gingn rod la, hein ? Ah, mon rod la. Ah, nou mèt in ti pé d'sèl dedan, nou mèt rien dsou. Non, non, rien, rien. Rien, rien, rien. Ah, sé de luil, sé de luil. Rien de luil. Sé rouy, apré, nou mèt zépis. Apré, nou mèt zépis, hein. La, vien in instan, nou mèt zépis. Calix i apèl amoin laba la. Calix i apèl amoin la, domin, konmsa, vien, li bezoin amoin. Papay la. Ah, papay alor. Calix, ou bezoin amoin ? Non, Jean-Claude. Hein. Ah, ou si fine, oui, konm bann demoun, ou plant in afèr, ou pé pa in ot i gingn planté, lé grin la, pran in papay la. Pa ditou lé grin papay la. Rogard sa, hein. É sa, li fé ésprè sa. Hein. Néna in plasman sa. Néna rienk in pié, lé inik sa, lé konm nou mèm sa. É sa, ou koné sa, ou lé trouv dé Calix, eh, la tèr. Ou mèt out koulèr la, out momon lé blan. Hein. É néna 28 zanfan lé noir. 28 ti zanfan lé noir. Kosa i lé sa ? Ah. Hein. Li pé pa, moin. Poukoi pa ? Papay. Non. Ah. Son momon lé blan. Oui. Son momon lé blan, son momon na 28 ti zanfan lé noir. Kosa i lé ? Kosa i lé ? Hein. In frod ? Hein ? Kosa i lé ? Sé in devinèt sa. Sé in devinèt ? Sé in devinèt sa. Sé in devinèt sa. Out momon lé blan, néna 28 ti zanfan lé noir. Ah, mi koné. Eh, ou koné pa ? Ou la di. Oui. In domino. Zé domino. In domino ? Domino, zé domino. Si lé blan. Ah. Dosou tout lé noir, lo bann zanfan, sé lo bann, lo bann tash, lé noir. Lé ti poin. Moin, mi koné, moin, sa. Hein. Lo momon la frodé. Koman aprann talèr la, fo dir amoin sa, mi di pétèt la frodé. Hein ? La, mi di zanfan, mé la, koméla, ta papa i vé pi donn lo grin, ou papa i la poin lo grin dedan, kisa i gingn plant papay konmsa la, sé... Bin, li mèm i vé dir pa frodé, parske li la poin ti zanfan ankor, in ti papay i atann moin. É la ariv la sézon devinèt la, Jean-Claude Gigant di konmsa, li néna in devinèt osi. Sé koi devinèt ? Mi pé dir lo ti zafèr koman. Ou lé a sink frèr, i fo inn i mèr dedan pou inn dépann aou. Kosa i lé ? Mi koné pa, moin. Calix, kosa i lé ? Di amoin in kou la. Sink frèr. Fo inn i mèr pou inn dépann aou. Vous pouvez répéter la question, s'il vous plaît ? Non, sé pa pou moin, hein, sé parske ou té pa la. Kosa i vé ankor fransé, non, mé kan sé devinèt, on parle en français. Mèm Bourgeois, mèm Gino, Calix, ou ni la, mèm ou Jean-Claude. Nou lé a sink frèr, i fo inn i mèr dedan pou inn dépann aou. Kosa i lé ? Qui suis-je ? Nou lé a sink frèr. Ouais. Ouais, sé vré. Oui. Lé sink frèr, sé vré, ouais. Oui. Sink frèr. I fo inn i mèr dedan pou inn dépann aou. Di amoin kosa i lé. In boulon la rou. Non, pa sa. Pou inn i mèr dedan, pou gingn dépann lézot. Ouais, pou inn dépann aou. Sink, lo shif sink. Sink, sé koi ? Donk, fo inn i mèr pou rès kat, donk doi rès kat. Ouais, fo absoliman. Sink. Fo inn i mèr pou inn dépann aou. Sé lé dir késtion la. Sé pa moin. Li di, alé, di, donn anou in indis, té, lo frèr, konm zafèr, pourtan, sé in afèr ou itiliz tou lé zour. Sé kékshoz ke nou itiliz dan la mézon ? Ouais, ou pé fé rant ali dan la mézon. Oui, pétèt su la rout, pétèt su la rout ansanm. Èske sé in zanimo ? Non, pa ditou, non, non. Non. Ah, oui. In objé ? Pétèt su la rout ansanm. Non, mé oui, oui. Pétèt su la rout ansanm. In shèz kat pat. Li rann aou sèrvis, an vré. Ah, in rou sekour ? Out voitir. Voitir. Koman ? Ah, sé prèsk. Pou itiliz out rou de sekour, i fo in rou ki krèv pou mèt lot an plas. Ah, dakor, ok. Ouais, Gino i apèl anou, la. Ou la vi ousa li sa loin konmsa ? Alon oir Gino, donk. Ah, Gino. La, lé roz, la, lé bon. Lé roz ? La, lé bon. Ah, la, lé roz, la, hein. Hein ? Hein ? Gino, ah, osi bien roz, la. Ah, moin lé roz, moin, la. Lé roz osi, la. Ah, mé èk dofé koman, la ? Èk dofé, la, èk dofé, rien. Ah, oui. Sa, lot, i apèl de luil, ouais, Jean-Claude, aou, ou néna in kou d'lapin, la. Ah, fo mi gard ali, parske fo pa mi lès tro désann. Voilà, voilà, luil. Ah oui. Sa, i apèl luil dan. Sa i apèl luil. De luil, pa bon mèm, la. É sa, son boushon, lé. Ki son boushon ? Ah, osi, koman sa, konmsa, té ? Mé la, mi abit dan le sid. Mi abit dan le sid, mi koné boushon marmit mèm, i di. Ah, boushon marmit. Hein ? Atann, ma oir son boushon. Boushon ladan. Hein, boushon marmit. Boushon marmit. Boushon marmit. Ouais. Lé bon, alor. La, li koné ousa i lé, li, mon amour, ousa i lé. Li va alé rod le boushon marmit, alor. Li va rod le boushon marmit. Ouais. Eh, pran pa in boushon boutèy, hein. In boushon marmit, hein. Ah, in boushon marmit, la. Ouais. Bon, zèt in pé luil, alor. Zèt in ti pé luil dedan. Atann, ma pran ti fot. Sé danzéré sa, sa sort konmsa la. Ah, ah, ah. Imazine de luil la i sort dan la, sa lé sho sa. Sa lé sho sa, momon. Ah, bon, hein, Gino. Bon, néna asé boushon la, sé bien. Voilà. Hein ? Ouais, ou poz boushon, boushon, i manz. Bien, i fo anlèv de luil, hein. Sa, sé in bon konsèy, sa, hein. Ah, son afèr. Alé, roz, mon. Eh, la, i oi pi la krèt, la, sé, ah, pi la krèt, bien, bien. Ah, pi la krèt, la, volkan, la. La, volkan. Hein. La, sé volkan. Sa va tout zépis dedan, la, alor ? Donn, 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 donn. La, la lé sho, la. La lé sho, alor ? Ah, la lé sho, la lé sho. Atann, vit, vit, vit. Pi de tomat, non ? Hein ? Tomat, non ? Tomat, non, mé pou sa, oui. Fé le truc de... La, mèt zoignon, lay, le tin. Le tin, le poiv. Le poiv. Ou la mèt konbava osi dedan, alor ? Konbava, konbava. Hein ? Konbava, zinzanm. Ah, zinzanm osi, alor. Ouais, zinzanm. Donk, in bon ti poulé kréol o konbava, la, alor, hein ? In ti poulé kréol. Ben. Alé, nou va oir si lé bon. Ah, voilà. Apré, fo dolo, dolo. La, si li lé pa rouz avèk sa, la, li lé pi rouz, hein. Ah, sé sa. La, mi sa mèt in pé poud maniok, koman li, la sos, li lé bien gra, hein. Bien épé. Bien épé ? Bien épé. Ah bon, alor. Ouais. Poud maniok, hein, donk kari poulé, hein. Ba. Ba, dan ti koné la, sa dépot zavoka la, ya. Sa dépoté ? I di sa dépoté lé zavoka ? Dépoté lé zavoka, li dan ti ali. Ah. Konm in konténèr, ou dépot. Dépot le... Dépot zavoka, dépot zavoka, konm i dépot konténèr, la. Ben, voilà. Ah bon, alor. Ben, nou tir tout sak lé bon. É ou gingn dépot konténèr, ou ? Apré, nou zèt le konténèr. É pa dépot konténèr, moin. Zavoka, i gingn dépoté. Ben. Ah. Si la po in ti pé amèr, li, non ? La, lé bon, la, konmsa, hein. Lé bon, pa bezoin. Li dékol bien. La, i kraz, alé. Ouais. Apré, nou azout sa zépis. Lé bon, alor, ok. Oui, oui, mèt la min. Atann, oui, lé. Èske ou la fini, alor ? Ah, la, i bouz pi, la, kan moin lé roz. Alé, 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 alé. Ah, lé bon, alé, alor, hein. Lé bon. Ou mèt tomat dedan ? Ah oui, in ti pé. Ah oui, ma pa vi k'ou la mèt tomat, hein. Ou la volé, hein, ou pa apèl amoin. Non, ou la mèt lé zépis. Ah, apré, ou la mèt tomat tout suit, alor, hein. Non, non, apré, mé oui, le tan mi fé in ti kou laba, ou la mèt tomat dèrièr, hein. Non, non, brilé. Hein, lé bon, mé la, tout moun i gard, ou va di konmsa, si la pa mèt tomat dedan. Non, di tout moun la mèt tomat dedan, hein. La mèt tomat. La mèt tomat, hein. La pa mèt bonpé tomat dedan, parske ou fé kari kréol, mèt pa bonpé tomat, oh. Troi tomat solman pou tousala, hein. Ah, lé bon, alor. Alé, sé vré sa, in bon kari kréol, poulé, normalman, pa mèt bonpé tomat. Oui, oui, tomat, i adousi, hein, tro. Ah. Ben, ou mèt troi tomat, dé tomat, mé in pé mèt pa ditou tomat isi. Ah bon ? Kari kréol laba, par laba, ben. Ah bon, alor. Lé zoli, hein, mé bien, lé bon, o gou. Non, ben, Mésyé Box. Ah. Eh, ou kaz ou mèm pou manzé ? Ben, kan madam, voilà, mi fé kui ali. Ah bon ? Ali ariv manzé, parèy, ouais. Ah bon ? Ben. Ah. Kan mi ariv, épi i anbras amoin in ti kou apré. Ah bon, dé koté ? Ah, dé koté, dé koté. Ah bon, dé koté alor ? I di, bon, madam la néna la shans. Ah. Ah. Li ariv, son travay, manzé, fini, gayar, sa. Gayar, hein. Néna rienk demoun dan le sid ki fé sa, hein. Hein ? Rienk demoun dan le sid i fé sa. Bin. Na rienk demoun dan le sid i fé sa. Bin, ou sa pa di amoin mon kat demoun isi anlèr la. Non, mé demoun dan le sid i atann touzour dé bizou de shak koté. Hein. Donk i fé kui manzé, i atann madam arivé. Ah bon ? É sat isi anlèr i atann koi ? Mé i atann pa rien. Kan i ariv, i donn le bizou otomatikman. Ah, dakor. Ou kroi pa, ou ? Non ? Ou di. Calix, dan le sid osi, parske, hein, Calix, aou la, kontrèrman a banna la, aou té dan lès, té dan le nor, é apré ou la parti dan le sid. Bin. É alor, ou la vi le shanzman ? Bin, le shanzman, konm Zino i di aou, laba la, fo ou fé kui manzé bann fanm la, sinon fanm i fo déor, li, laba. Ah bon ? Isi mèm. Ti bizou d'mèrd, alor ? Ah, ah. Si ou pa fé kui manzé la, pou rien pou. Ah bon ? Tandis dan lès, ou fé pa kui, sé le bann fanm i fé kui pou. Ah, mé dan lès, mi sort pa isi, moin, alor. Ah, mi sa pa lot koté, moin, mi sa pa lot koté, moin. Laba, ou fé in ti pé manzé, madam, kan ou ariv, kontan in kou, hein. Ah bon, alor. Laba, fo in ti pé ékouté, bon, hein. Ah, mé bien, alor, lé gayar. É sé sa, tout ékout, voilà. Ah bon ? Ah, kèl ékstré mèt dan la ? Mèt in ti pé luil doliv. Ah. Hein, fé plézir zorèy la. Toultan li parl la, luil doliv. La pou kraz, lé méyèr. Bin. Lé konm dakatine, li la. Apré, nou mèt piman, mèt in ti pé lay, in ti pé zinzanm. Piman, zinzanm osi ? Zinzanm. Piman, lay, zinzanm. Bin, apré, zoignon osi, non ? Hein ? Zoignon. Zoignon vèr, in ti pé pèrsi. Ah. Si lavé koton mil, té ankor méyèr. Té ankor méyèr ? Bin, néna koton mil. Ah, lontan, koton mil, koton mil, koton mil, konm la, bin, laba, i di koton mil. Ah. Ah, moin, mi di zoignon. Zoignon ? Konm dan tan lontan, i di zoignon, parske normalman, i di zoignon. Ah. Zoignon. Ah, ou di zoignon, alor ? Zoignon. Ah, mé shanson sa. Mi sava pli zoignon. Sa ou ? Bon, la, arèt, ou gingn zavoka, la, alor. Kosa ou sa fé, té la ? Bin, i mank in zavoka, mé pa myé, mi sa gard. La pasé ? Li koné na lom sinz, la, mi oi fanm sinz isi, gran. Oté, ousa ou sava anlèr la tol la ? Ou va tonbé talèr. La, i sort la fenèt konm ou lé, hein. É la, ou sort zavoka. Donn amoin mon savat, s'il te plaît. Akoz ? Le doi lé sho. Ay, la dan li bril, li poik. Ay, ay, ay. Non, donn amoin out savat, sé in soulié, sa. Mon savat. Way. Alé. Koman mi koné sak lé zone ? Lé pankor bien zone, sa ? Pa bien zone ? Bin non, lé ankor dir. Hein. Laba nou Parske zavoka na in paké isi anlèr, hein ? Calix, lé ankor dir, lé pa... Tout lé dir ? La, lé ankor dir. Hein. Bouz ali, bouz lo bransh. Voilà, sa lé bon. Donk sa la tonbé, lé bon, alor ? Lé dir. Dir. Té, kosa ou fé la ? Kosa ou fé ? Té ! Alé ! Bin la, va tonm anba. Gard bann shoval la, koman fine ariv anba, sa manz sa la. Eh, zavoka la, té tonm si tèt shoval, ti shoval. Pou dir ou lé pa myé. Sèl-la, on diré lé bon, mé bon, lé in pé dir kan mèm, hein. Ouais. Bin. Bon, alé. Eh, alon sort si lo toi la, mon savat dan out pié, moin, ma poin savat, moin. Li poik, hein, lé sho. Donk, té, atann la, lé sho, hein. Ah, lé sho. Alé, alon désann. Bon, alé, alon désann. Désann avan, parske moin, pou mi gingn mon pié d'boi, mé désann, gingn pa. Ah, lo pié. Lé bon. Alé, désann. Eh, li mont la dsi tou lé zour, li. Bin. Gard koman li sort. Hein ? Ah la, mèrsi, Calix. Non, bin, amoin la, Calix koné pa, moin, mi lé in fiy de la natir, moin. Amoin, mon pié d'boi, mi grinp partou. Pié koko, ou gingn monté ? Oui, pié koko, tout. Mé va plis, bin, zanm, ou va, si ou gingn mont pié koko. Si, pankor vi amoin mont pié koko. Plis pa li. Hein ? Bin. Non, bin, moin, mi lé pa konmsa, moin, ma poin afèr si éshapé, i kas, moin. Bon, alé, alé, fé zavoka la. Pa konm poul kas lé zèf. In ti pé le blan de zoignon vèr. Le blan solman, alor ? Oui. Hein. Ou razout sa, ou di sa la tèt, la ké ou ? La tèt zoignon vèr ou la ké ? Ah, le blan. Le blan. Le blan. La tèt, la ké, sa ? Non, la tèt, sa, la tèt. Ah bon ? La ké anlèr, la tèt dan la tèr. Ah bon ? Ah, moin, mi kroi la tèt anlèr, la tèt la anlèr, non ? Ah, la ké, sa, la ké anlèr. Sé sa la ké. Sa la tèt. Sa la tèt, sa la ké. Sa la tèt. Sa la ké ? Oui, sa la ké. Mé poukoi la tèt lé dan la tèr ? Ah, mé non, mé sé sa, lo tèt zoignon, li vien tèt zoignon, li, oui, mé li vien, la tèt lé dan la tèr é apré li mont anlèr. Sa la ké. La ké anlèr, alor. Eh, ma di aou in afèr. Apré, moin, mi konpran tout a lanvèr, moin. Zoignon la, li na ni ké ni tèt. Ah oui, sé vré. Ni ké, ni tèt. Mé apré, ou ésplik, hein, bon, ou pé di alé, bin, ou konpran ni ké ni tèt. Voilà. Bon, ou la fine mèt out tèt zoignon dedan, oubien out ké zoignon, oubien out tèt zoignon. É la, ou mèt in vré zoignon dedan. Bon, la mèt dé ti piman zorèy ladan, kèk ti bout zinzanm. Fé pa tro for, ni la. Moin, banna i gout. Ouais, pa tro for, zis pou di gout. In ti grin sèl dedan. In ti pé poiv. Apré, nou dégusté. Ok. Dabitid, sé Claude lo zorèy i pil. Ouais. Mé li lé pa la, li pa ti trap demoun. Bin, li yèm pilé, hein, pa ti rozoinn. Pa an form. Pa an form, li lé fatigé. Non, pa ti rozoinn dot moun, li la. Ah. Mé dopi 10h30, pa ti rozoinn dot moun, la, lé 11h30, poukoi arivé ? Pa pèrd shomin. Non, la donn randévou légliz. Voilà, poukoi shanzé, alor ? Non, la donn randévou légliz. Pétèt bann pérouvien la, i rant dan légliz, fé in pé la prièr. Avan i mont. Bin. Bin. Jean-Claude, atann koupé la. Gro piman. Gro piman, voilà. Sa, sé pou sivé la fin, sa. Voilà, a la fin, mi fé in ti pé dsi. A la fin, mintnan ? Bin. Ouais. Sa va. Pas bien osi, ouais. Fé in ti pé zoignon vèr. In ti pé piman ashé ansanm, ashé an lam konmsa, inpékab, hein. Kosa i ariv ? Ou koné ousa li sort la, ti figir ? Ti figir ? Ah, mé tout demoun i koné ali, sa. Bin oui, ou koné kisa lé ti figir ? Mi koné pa, moin. Ti figir, sé le frèr de ma coiffeuse. Bin, ou la zamé di amoin, oh. Bin, ou la zamé, moin, non, moin, mi koné pa, moin, son koifèr. Bin, é la, kosa, koméraz, nou dékouv zafèr. An plis, ousa li sort d'apré ou, la shas lièv ? Gard son linz an tenu, la. Eh, di pa moin, ou sort la shas lièv pou ni manz lapin. Bin, ou lé oblizé, la pa gingné. Ni manz lapin. Té, la pité, la tro tonbé. La pa gingn lièv, mon lapin. Ah. Pa grav, sa. De tout fason, la, sé nou sogn pa sa lièv, ah. Eh, koman ou di sa, nou sogn ? Bin, nou sogn pa, nou sogn. Ah. Nou sogn pa, nou sogn dan kan, sa. É le zour la gingn shas le lièv, amèn bien isi, nou fé kui, parske talèr nou té pou parlé, nou la di, i paré ke lièv lé méyèr ke lapin. Bin, moin, mi manz pa. Mé la, sa sé ziska moi d'out, mé pa présé. Ou manz pa ? Ou manz pa koi, lapin, lièv ? Lièv. Ou manz pa lièv, lapin ou manz ? Oui. Sé koi la diférans ? Ah, néna in gro diférans. Ah bon ? Le lapin, li manz pa ? Non, pétèt parske moin la tro manzé osi. Ah, pétèt osi. Mé si, ah, par égzanp, i fé in sivé lapin é in sivé lièv. I fé kui la, i donn aou, èske ou gingn fé la diférans ant lé dé ? Ah, si. San dir aou, hein ? Si, si. Ou gingn ? Ah, le gou, la koulèr, le gou sovaz, tousa. Ah, diféran, ouais. Ah. Trè diféran. Ah ouais ? Ouais. Mé apré, i dépan koman lé kuizinié osi, hein. Sé sa. Sé sa. Sa, fo lé bien. Alé gard in kou dan zot marmit, bien, ouais. Alé. Sé rozé ali. La, ou fé in roz ou la ? Ouais. La fin. Néna ankor in ti pé dan la marmit, mé li va rozir talèr, li va avoir in bon shanzman de koulèr. Hein, mé, hein, é la, i mank pa in pé la viann, non, la, la ? Non, parske la, li fé rozi ti pé par ti pé, hein. Non, mé moin, bon, sa sé rien. Ah non, fé 100 kilomèt pou ni manz lapin Garenne. Mi lé pa in bon shasèr, moin té, moin lé amatèr, Calix, koné. Animatris. Amatèr. Non, bin, eh, kan i gingn, i gingn, kan i gingn pa, i gingn pa, sa sé pa in problèm. Sa, shasèr la riv bordouy, se matin. Apré, ni manz lapin. Fo pa mèt lièv dan karo kana, ou. Bin, zistoman, nou sogn pa, nou, sa. Sogn pa, ou. Nou sogn pa sa, non. Sa volé. Mé sa pa volé, té. Sa pa de bonn propriété de l'autorisation. Ah, la, ou sa la sa. Lontan té fé sa, sa, moin. Lontan sa vol lièv. Oui. Kan di vol lièv, pa la nuit, hein, vol lièv, la journé. La ou la fé ti pé par ti pé pou pa li kraz, hein, mé lé lon, la, pou fé in morso konmsa. Pa tro. Ah. Si ou lé avèk dé, troi pèrsone, sa va, mé la, avèk troi lapin konmsa, la. Sa vit apré, sa fé rozir. Ti pé konmsa, la. Gingn myé fé rozir konmsa, hein. Ah bon ? Je laisse tout le temps en grande quantité. Sé pa bon. Sé in gran marmit, non ? Hein ? Sé in gran marmit, bon. Sé in gran marmit, lé bon. In ti marmit, i fo bèl, hein. Sa va, sa va, in gran marmit, sa di. Li bien fé rozir, épi li bien fé rozir. Voilà. Na kèlkin i apèl Rozir ? Voilà. Eh, ou té koné kèlkin i apèl Rosine ? Oui, Rosine. Mé Rozir, non. Non. Rozir, sé le masculin de Rosine. Non, Josine. Ah, Josine, Josine, Josine. Eh, la, kosa ou mèt dedan, la, hein ? Mé sé sa, lé zoignon, le lay, zinzanm krazé ansanm é tou. Ouais. Le poiv, bon poiv an grin la. Ou la pa kraz le poiv ? Ou la kraz in ti pé. Ah, la kraz ali osi. Donk, pou fé out lapin, ou fé frir viann lapin. Mi diré, ouais, sèt koulèr la, sèt koulèr la, mi fé in ti man, rouzi, rouzi ankor. Ah, ou fé rouzi ali ankor. Mé konm ou fé o boi mèm. Oui, oui. Ouais, mi fé o boi, oui. Ah, in boutèy égal, sé moin, non ? Ah oui. Oui. Ah, bin, ékonomik, ouais. Oui. Le gou. In boutèy de gaz, i fé konbien de tan shé ou ? In an. In an ? Ah oui. Ah. Sé sa ke manzé asé souvan, ah oui, non, non. Ah, ou lé fié viv pa dan limèb ? Ah, mi èm pa. Non, pa ditou. Ah, oui, oui. Mi razout in ti pé la pat, ah, bin, pa de shans zordi, hein. Vé pa alé, hein. Vé pa alé, li, na pa de tamarin, pardon. Pourtan, finalman, la pat lapin. É la pat lapin, i manz pa sa. De l'anlevé, la pat lapin, la, hein. Inkièt. Eh, kosa ou sa razout dan dantifris ? Ah, eh, vien voir, li sa mèt dantifris andan la. Dantifris ? Oui, li sa mèt dantifris dan le, eh, nou té koné le lapin shokola, mé la, sé lapin dantifris. Non, non, sé koi sa ? Sé du tomat konsantré, sa. Voilà. Tomat konsantré. Sa, la, mi di, la, ou mèt dan nop. Sa, la, mi di pa ou sé koi. Dan nop noir. Kan ou va manzé, la, le gou, non, sé koi ? Non, la, mi fé pa la pub, mé ou va pa, moin, sistèm, li lé. Mé sé koi sa ? Ah, sé koi sa ? Siro zinzanm. Sé in siro zinzanm. Voilà. Siro zinzanm. Sé moin la fé. Ou la fé ? Oui, néna in morso zinzanm ankor dedan. Ah bon ? La, bien sa. Fé in ti kou la. É lé sikré, lé amèr, non, i fo konèt dozé pou pa èt sikré. Moin, mi razout in ti pé, mé sa sé, bin, mi diré ke la sos sé méyèr, hein. Mé koman ou fé o siro zinzanm la, ou ? Bin, mi éplush in ti pé le zinzanm. Oui. Mi fé bien bouyir. Épi, mi mèt omoin 2 kilo de sik, non ? 2 kilo de sik ? Oui, pou lès bien fonn. Bin la, i apèl pi siro, la, i apèl konfitir zinzanm. Non, non, fo mèt sifizaman de zinzanm osi, hein. Ah bon ? Oui. 1 kilo zinzanm pou 2 kilo de sik a pé pré ? Oui, oui, a pé pré sa, ouais. É sa, bon, alé, mèt tout dantifris dedan, astèr. Voilà, nou mèt in ti pé. Avèk tomat konsantré kan mèm. Tomat konsantré dan parèy avèk tib dantifris. Hein ? Sé in pé tro sa dan osi, souvan. Bin, ouais, ouais, hein, mésyé Box, oui, mont in ti kou sa la. Ah, sa lé, oui, dantifris. Ah. Siro zinzanm. Dakor, ouais. Sa la, sé siro tomat. Ah bon. Eh, ou koné la pir dé shoz ki pé ariv anou dan in mézon, sé koi ? Sé tonbé in matin ou lé présé pou alé travay dovan in tib dantifris vid. Ah oui, la, lé mol, gingn pa bros dedan. Té, lé mol, sa, hein ? Pran sarbon. Sé la pir dé shoz ki pé arivé. Pran sarbon. In tib dantifris vid. Sé pa bon, sa ? Pran sarbon, sarbon. Sarbon. Hein, pi lontan, di fé blanshi. Sarbon, fo pa ri tout la zourné. Ou anou, i ri pa ditou tout la zourné. Pa bon, ouais. Bon, nou va savoir. É la, kosa ou mèt dedan, la ? In pé de sos ? Siav, in siav. In ti pé siav, noir, alor. Mé bien épé, ou konpran, mi di pou avoir in shanzman de koulèr, hein. Mé sé pa de vin, sa, parske dan in sivé, mèt de vin, ou mèt siav. De vin, i ariv apré, li, hein. Parske rogard la, lé boug, sé koulèr, la. Rogard, sé koulèr. Bin, ti va amenn in boutèy pou moin, parske néna fine sa moin. Néna in paké trik nou pé fé avèk siro zinzanm. Ah, dakor. Siro zinzanm la, dakor. Ah. Ou mèt konmsa de rom. Ah. Apré, mèt in ti pé siro zinzanm dedan. Ah. Ou boir ali, tir la grip, tout. Tir la grip ? Ah oui, lé bon. Eh, mé le rom lé a konsomé avèk modérasion, nou lé a la télé, nou, oubli pa, hein. Oui, mé sa, non, sa sé pou anlèv le rim su lèstoma, pou la grip, tout sa. Ouais, ouais. Sa la, koman di, bros footballeur, sa. Oui, mé li kras pa. Ah, non, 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 mèt in pé, non, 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 mèt in ti pé. Eh, à boire de consommation, avec consommation, avec modération aussi, c'est le vin. À boire de consommation. Sé in lapsus, sa, hein, mi koné. Révélateur, pétèt pa, hein. Lapin i boi. Lapin i boi, alor. Épi nou, nou manz le lapin. Sa, bien bon zanimo, na la shans. Ah, zot i boi avan zot i mor. Anou, i bril anou. Bin. Azot, donn azot le rom, donn azot, lé pratik, hein, la dous tomat. Ouais, non. La doub konsantré, la. Ou vé dir sa, la dous tomat ? Konsantré de tomat, kèl dous tomat ? Zot i pran in dous de tomat. Doub, doub. Ah, doub konsantré de tomat. Di dous tomat. Ou sa pran la dous èk sa ? Hein ? Jean-Claude, lé bon, la ? La komans gouté ? Ah, mi gout sa, hein. Ah oui, la oui, la oui. É la, ou pé razout de vin dedan, la, hein ? Non. Le boutèy de vin, la, ankor atèr. Ouais. ben oui. La, va sèl in ti pé. Voilà. Shakinn néna in poison, konmsa, poison. Ben, Jean-Claude. Ali fé in gro piou-piou, ou san sikré salé, ou. Ben. Kari sikré salé mèm. Koman lé ti shanson la, dan in ti lèr, va ? Mé in morso sikré salé ? Ben. Eh, ou gingn shanté an mèm tan ke la kuizine. Shant anou. Alé, alé, sa i lé, nou va. Konsant aou, konsant aou, konm tomat la, konm tomat la, konsant aou. Voyons. Kabaré o taxi B, kabaré sikré salé, kabaré o taxi B, zoli paradi. Voilà. Zoli pa zoli ? Zoli pa zoli. Kabaré o taxi B, kabaré sikré salé. Gayar. Kabaré o taxi B, Diego Nosy Be. Diego Nosy Be. Kabaré o taxi B. Kabaré sikré salé. Kabaré sikré salé. Kabaré sikré salé. Ah, é la, nou va manz in lapin sikré salé. Si. Lé zan i èm bien kan mèm. Sa fé shanson, nou, la, ansanm. Hein, ben, sa mont in ti zafèr, nou, la. Ah, osi ? Apré, nou vien an studio, nou vien an duo. Voilà. Osi, sa. An duo. Calix, sa, dan dé mo, la. Sa, té in star de la shanson, la, bientôt, la. Ben non, pa star de la shanson, mé nou di in ti bout nou koné. Déza, ou lé koni dan la kuizine, mintnan, ou sra dan la mizik. Apré, ou sa fé ankor, la. Si, bientôt, i fodra kan... Mé apré, nou fé, ben, tou lé zan, nou rod in afèr. Fo mi okip amoin, hein. Ah. Konbien boutèy de vin la mintnan, la ? Dé ? Ah, omoin inn é dmi. Inn é dmi. Ben, nou sra sou. É la, kosa ou va mèt dési, lo boushon ? Ah oui, fo boush ali konmsa. Ah, mèt boushon dési. Mèt boushon. Ah oui, fé... Ben, mèt boushon marmit, li kale dési. Bon, bon, boushon. Marmit. Ah, moin, mi koné boushon, moin, boushon si boutèy de vin. Ouais. La, ben, boushon si marmit. Ében, ah, osi boushon ? Ah oui, boushon mèm. Ah, osi boushon ? Ah oui, sé boushon, i di boushon, oui. Mé dan lo sid, sa i di boushon. Kosa la arivé ? La oubli. La oubli si marmit, la oubli si fé. Non, mé la, li kol, ou pé sa viot marmit, tonm pa, i pas par Grand Brûlé. Ah oui, ben la, sort Saint-Joseph, laba, la pas par Grand Brûlé, mèm isi, hein. Koman i apèl pli vèr ? Non, ben, sa i pran lo tan pou kui. Rak boi blan, la, pa rak anlèr. La rak anlèr. Eh, la rak boi blan, pa Grand Brûlé. Ah, i fé pili. Rienk in foi, sa. Li té kontan, ya, parske kan li anlèv lo kouvèrk la, de fé sort dedan. Ben oui, vi lo nonb d'alkol li mèt andan la. Ah, 1 lit é dmi. 1 lit é dmi. I fo lo fé pran. Pou lapin, i fo boir bien de vin, hein, Jean-Claude, hein. Ouais, bon. Ben, lé bon, alor. Bon, mintnan, kosa i fo la ? I atann ali kui, la, sété la ? La, mi lès ali séshé in ti pé. Ouais. Apré, mi mèt in ti pé zoignon vèr dsi, in ti pé piman zashar, lé ashé an lam. Anfin, la, dési, épi lé bon. Terminé. Piman ashar, ou apèl sa ou ? Gro piman. Gro piman. Voilà. Hein, mé konm i fé zashar avèk, donk ou apèl ali piman zashar. Voilà, lé mizir, lé tradision lontan, ben, zot té, moin, in pé piman, mé sa, di pa, na in pé di pa gro piman, i di, mé sa ramas dé piman zashar laba. Ah, bon, alor. Hein ? Bon, ben, lé bon, la. Donk, nou atann alor, hein ? Oui, ok. Lé bon. C'est le fruit de mon enfance. Alor, i sort ali ? Ben, i sort in bout. I sort in bout ? Oui. Nou pran pa. Ouais, i koz, i koz, i koz, i koz, i rogard pa marmit. Ben, ou la vi, kan néna in pakèt de moun, oblizé okip in pé tout lo moun. Ben, a fors okip de moun, ben, lo marmit la parti, i pas pa Grand Brûlé. Mé i gingn rékipéré. Voilà. I gingn fé in ti rougay papay avèk sa. Mé bon, la. Eh, sa kèl épok sa ? Sa, lépok mon vié paran. Ah bon ? Ah, ben, mon vié paran, kan té fé ke manzé, lo fé té flanm pa la. Té souf konmsa ? Té pran in bout tiyo banbou lontan. Ah, pa bezoin mèt la tèt desou konmsa. Non, pa bezoin mèt la tèt. Pran in morso banbou, mon lontan. Oui. La, pran in morso tiyo. Oui. Lontan, té morso banbou, ou voi. Ah oui. Lé parti, ouais. Eh oui. Ah. Pratik, hein, dan tan lontan. Ouais, dan tan lontan, té gayar. Ah oui. Tu rajoutes des oignons à l'intérieur ? Je rajoute les oignons, piment, sel. Et tu coupes ça à la main ? Bah oui, comme d'habitude. Comme d'habitude ? Bah oui. Mais oui, mais parce que, comme d'habitude, oui, madame, elle sait pas. Non, elle sait pas. Oui, je connaissais pas. Elle sait parce que madame est péruvienne. C'est ça, comme ça on dit ? Oui, je suis péruvienne et que j'habite en métropole. Et je coupe avec ma petite planche et c'est pas si fin, et c'est pas si fin que ça. C'est pas aussi fin. Alors, ouais. Moi, j'ai le coup de main, déjà. Oui, alors il faut que je prenne les coups de main. D'accord, d'accord, d'accord. Et oui, vas-y. Ouais, je dis, et quand elle va partir, oui, ben, elle va parler créole. Parce que depuis tout à l'heure, j'oublie, moi, qu'elle est là. Donc, du coup, mi koz rienk mon kréol. Oui, oui. Et elle comprend pas. Il y a quelques mots. Commence. Donc, voilà. Donc, on pense qu'avant de partir, elle va parler créole. Oui. D'après, tout le monde vient ici, à un moment donné, koz kréol, sa va, hein. Ben, elle est obligée parce que nou koz ke kréol, c'est tout, moi. Ah bon. Et en Amérique latine, là-bas, on parle quoi comme langue ? Ah, alors, en toute Amérique latine, on parle parle espagnol, oui, sauf au Brésil. Au Brésil. Au Brésil, c'est le portugais. Le portugais. Le portugais brésilien, c'est ça. Ouais, ouais, ouais. Et vous avez vécu longtemps là-bas en Amérique latine ? Ah ben si, je suis en France depuis 25 ans et après j'ai vécu au Pérou, parce que je suis née au Pérou, oui, et en Argentine, parce que ma mère, elle est argentine. Ouais, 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 ouais. Et mon père mexicain, alors du coup, Ouais. Et il paraît que au Pérou, c'est pas l'or qui coûte le plus cher, mais ce qu'on trouve dans les hautes plaines du Pérou, qui est une petite plante qui est très à la mode actuellement et que tout le monde, la planète entière, récolte et veut acheter. C'est le maca, là ? Voilà, le maca. C'est quoi le maca ? Oui, en fait, c'est une plante qui donne la force, qui donne l'énergie, qui sert pour plein de choses. Et c'est très recherché maintenant, et ils l'utilisent même dans, bon, les Indiens déjà ils l'utilisaient, et maintenant ils l'utilisent même pour faire quelques médicaments, pour donner la force et tout ça. D'accord, alors, hein. Et c'est une plante qui pousse dans des conditions très arides. Oui, c'est dans l'altiplano. L'altiplano, c'est la cordillère des Andes, voilà. Voilà, ok. C'est un peu éloigné parce que le Pérou, c'est assez grand. Oui. C'est trois fois la France. Trois fois la France, mais c'est très long. Et c'est long, et il y a, bah, sur la côte, on a 3000 kilomètres de longueur, là. Ouais. Et après, il y a la cordillère des Andes, avec le Machu Picchu, tout ça, et l'Amazonie, que c'est comme ici. Il y a la végétation, il fait très chaud, il y a l'Amazone, le fleuve, l'Amazone et tout ça. Ah, d'accord, alors. C'est bien. C'est un pays qui fait bon à vivre. Oui, et oui, mais très difficile si on va dans la cordillère des Andes, parce que, bah, le climat, l'Amazonie aussi, c'est, bon, sur la côte, c'est bien, on a l'océan Pacifique. D'accord. Et on mange quoi là-bas au Pérou ? Ça ressemble beaucoup à tout ce qui est la cuisine créole de La Réunion. Ah bon, c'est pas vrai ? Mon mari, il était enchanté parce qu'on a mangé tout ce qui est civet, le curry et tout ça. Ça ressemble beaucoup. Et on mange le cabri, on mange, bon, du poulet, on mange du porc et tout ça. Mais ça ressemble beaucoup et très épicé, pimenté et tout ça. D'accord. Ok. Ben, écoute, tout à l'heure, on va manger un civet lapin, un cari de coq. Oh, bah, ouais. Et tu vas nous dire tout à l'heure si ça ressemble à celui du Pérou. D'accord. Ok. Ok. À tout à l'heure, alors. À tout à l'heure. Koi arivé ? Eh, koman boug i gout lapin la ? Hein ? Vien voir sa. Apèl Claude, apèl Claude. Ben, la, li fine tir son marmit lapin, li pé dir amoin rien. Non, non, li la romèt in instan si de fé. Ah bon ? Ben. Lé bon, sa. Eh, la koulèr lé zoli, hein ? Ah, lé bèl, lé bèl, lé bèl. Lé bèl. Vien voir koman boug sa sort la ti la. Claude ! Hein. Claude ! Claude ! Claude ! Vien, vien gout lapin. Il paraît que c'est toi le goûteur. C'est toi le goûteur. Je n'ai pas travaillé, je n'ai pas payé. Eh, on t'a pas vu beaucoup aujourd'hui, hein ? Non, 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 non. Hein ? Viens goûter, les gens, ils vont appeler, ils vont dire, eh, on n'a pas vu beaucoup Claude aujourd'hui, hein ? Claude, il est là pourtant, hein ? Oui, il est là, mais il s'est fait discret aujourd'hui, hein ? Gout lapin, la. Ah. Ah, par kont, mi film pa moin, lès amoin gouté, mi film pa moin. Lé bon, mi film pa ou. Gouté, mi film pa ou. Lé bon. Gino. C'est bon ? Parfait. Alors ? Sa, sé pa Gino, sé Jean-Claude. Sé ke Jean-Claude la fé. Il veut dire beaucoup de choses. Gino, t'as mis un petit peu la main. Oui, on a aidé. Claude. Parfait. Ou lé pa tré roz zordi, hein, c'est le spot que l'on voit là-haut, là, qui te rend un petit peu rose, hein, mais tu es pas rose de nature, toi, hein ? Tu es blanc. Tu es blanc ? Bah. Ouais, mais tu passes du blanc au rose. Oui, donc t'es un homme de couleur. Absolument. Voilà, exactement, comme on dit à chaque fois. Que toi, tu es un homme unicolore. Moi, oui, moi, je suis noir, et puis c'est seulement noir. Toi, t'es un homme de couleur. Des fois, je suis gris aussi. Ah ouais ? Ah, ça dépend de la santé ? Ça dépend du nombre de... De copines que tu as. Non. Non, toi, non, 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 sérieux, parce que, non. Ah oui. Toi, y a pas. Non, non, non. Puis, vu ton âge, toi, tu es très, très sérieux. Je le vis gentiment, mon âge, tu vois. Voilà, voilà. Ouais, ouais. Tu nous as jamais dit ton âge. Mais si. Mais non. Tu nous as jamais dit ton âge. Mais eh, dis-moi au creux de l'oreille, dis-moi au creux de l'oreille. Dis-moi ton âge, là. 73. 73 ? 73 ! Printemps. Printemps. Ah oui, mais c'est jeune quand on a des 73 printemps, hein. Imagine qu'on avait 73 été. Tu m'étonnes. Ah, oh là là. Ça passe pas, hein. Ah non, non, non. 73 printemps. Ouais. Bon. Et toi, t'as quel âge ? Moi, j'en ai 66 ans. On a 70 ? 66. Printemps aussi ? 66, mais c'est... 66. Printemps ? Mais Gino, c'est un jeune homme. Ah. D'accord. Kan lé gramoun, bon. Mais je suis content parce que je suis entouré que de jeunes hommes. Oui. Ah, d'accord. Alors, le canard, ben, le canard, le lapin, il est excellent. Vraiment. Excellent, le lapin. Ça n'a rien à voir avec le civet que l'on a en métropole. Et tu as vu, avec le sirop de gingembre, on sent bien le sirop de gingembre. Ouais. Ah oui. On sent bien, ouais. Ah ouais. Ah, c'est bon. D'accord, alors. Très, très bon. Bon, moi, je suis plus en carême, donc aujourd'hui, je vais pouvoir goûter, hein. Ah, bah, c'est parfait. Ah, c'est bon, alors. On se retrouve tout à l'heure, alors, Claude. Tout à fait. Ah, c'était un plaisir de te revoir aujourd'hui. Bah oui. Hein, il fait un bout de temps qu'on t'avait pas vu. Ça fait bien un mois, hein, bien un mois. Si, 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 si. Peut-être un mois. Ah non, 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 la dernière fois, c'était avec les ourites. Avec les ourites. Ça fait trois semaines, quoi. Mais après, entre-temps, on est allé faire un cari de tang à la forêt de Bébour. Après, on est allé à Mayotte, cuisiner à Mayotte. Oh là là là. Et la tripe de bœuf, la panse de bœuf. Oh, c'est bon, ça ? Ouais, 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 ça va, ça va, ça va. Un peu spécial, mais bon, ça va, ça va. Eh ben là, je dois partir à Mada la semaine prochaine. Ouais. Et les ourites, j'en mangerai là-bas, je pense, parce que... D'accord. Et tu nous ramèneras des images de là-bas ? Oui. D'accord, alors. Si tu veux bien, oui. Ok, ok. D'accord, alors, Claude, tout à l'heure. Allez. Alors, monsieur Bock, c'est bon ? Bah, là, i komans bien partir, là. I komans bien partir, là. Ah, là, i travay. Ah. I komans bien roz, i komans bien rédui. Bien rédui. Ah oui. Là, il faut laisser cuire un petit peu. Ouais, 5 minutes, 10 minutes. Hein, mais le lapin, là, komans apré, ou fini avan ? Ah oui, mais là-bas, ça cuit vite. Lapin, ça cuit vite. Ah, ouais, vite. Ouais. Bon, là, lé fini, alors. Ah, là, presque fini. C'est bon, parce que la bonpé moun fine arivé, là. Ah oui, mais presque tout, non ? Ah, regarde ça, presque tout. Ah, voilà, un peu. Arivé, enfin, bien, là, depuis tout à l'heure, li. Allez, oui, allez, allez. Ah, li donn bonpé de min, là, depuis tout à l'heure. Depuis tout à l'heure. Ben, pa tro gran shoz, mé donn in ti kou d'min pou gingn èd in ti pé kan mèm. Ah, ben oui, i fo. Avans in ti pé. Ah, lé bon, alors, lé gars, in ti pé, la pa ke moun la arivé. É tout sa la, bann demoun Saint-Joseph mèm sa, alor. Saint-Joseph ? Ben, ah, ou sé koman, ou ? Ah, moin, Daniel. Daniel, Daniel, ou sort Saint-Joseph ? Saint-Joseph. Ou la pas par Grand Brûlé ? Ah oui. Non, parske li lé pa tousèl. Ben, parske banna la mèt papa isi d'fé. É papa, li pas par Grand Brûlé. Ah bon, ah bon. Ben. Ou parl dan in ot sans, la. Salut, Nel, ankor. Ah, ou sé koman, ou ? Manuel. Hein ? Manuel. Manuel. Ah, ou sort Saint-Joseph ? Ouais. Eh, ou shant in pé ? Ah, non. I paré ke tout demoun Saint-Joseph i shant. Tanzantan, mé kan i ariv. Ah bon ? Non, pa tout demoun Saint-Joseph i shant pa, zot. I paré demoun Saint-Joseph, kan i koz, i shant. Donk, dopi lé né, i shant. Sé vré, sa ? Shantèr né. Shantèr né. Ah, osi i shant ? Ah, moin, sé in bon shantèr, mé bon, plis mizisien, plis mizisien. Mizisien, plito group mizik, ou ? Moin, sé plis gitar. Gitar. Ah, ou sé koman ? Patrick. Patrick. Patrick, guitariste ? Ouais, ben. Guitare solo, rythmique, solo, basse, solo, solo. Solo. É ou zoué avèk ki ? Mi zoué an duo avèk Daniel. Dakor, Daniel, li shant, li la pa di anou. Non, mé tanzantan, tanzantan. É alor, konmsa, ou shant, ou di pa nou ? Karaoké, karaoké. Ah, karaoké avèk Jean-Claude Gigant é tout sa ? Voilà. Ah, ti lanbians, bon, koman ? Alor. Ti lanbians, sa kour. Lé bon, alor. É donk, sé tanbour, di. Konmsa ? Lé tanbour, li èm tapé. Ah, li èm tap tanbour ? Ah oui, sé son dada, son tanbour, koi. Tam tam. Tam tam, di. Tam tam ? Tam tam. Bon. É bon. Sinon, sa i fé dé zot zone. Ah, dakor, alor. Mé bon, la, nou artrouv, la. Apré, nou artrouv. Alé, talèr. Calix, ou fé in zé ou koi ? Non, mé sa, sé in banna vèr dolo, la. Ah bon ? Ah, apré, mi fé in zé konmsa, moin. Ah. Ou fé pa sa, ou ? Ah, i sa vien mèt in dé dsou, la ? Hein ? Apré, i di, dan... Non, la, mi trap sa konmsa, la, la. Ouais. Mi fé sa konmsa. La. Sé, mé lé frèr, la, la, pou ékout lo tomat. Sé bon. Kan moin té travay barman, moin té fé sa bonpé. Tu me fais mal, là, tu me dis c'est pas bon, et puis... Mais si, je dis, attention, est-ce que tu m'as entendu dire que c'est pas bon ? Non, je t'ai fait quelque chose. Ah, bah, dis donc. C'est de l'interprétation de rêve. C'est quoi ? L'interprétation de rêve. Ah ouais. Mais il paraît que c'est faux, ça, c'est pas vrai. Fina a rêvé de Claude. Fina a rêvé de Claude. Non, mais il y a que les rêves de Claude qui sont exacts et qui se réalisent, n'est-ce pas, Claude ? Voilà. Après, le reste, c'est un mythe, hein. Tu me fais dire n'importe quoi, Jean-Claude, hein, honnêtement. Actuellement, c'est quoi ton actualité ? Mon actualité. Parce qu'il y a l'actualité musicale, on connaît l'actualité politique, mais dans l'actualité de rêverie, c'est quoi actuellement ? De rêve, c'est... Tu rêves de quoi actuellement ? Oh, je vais pas te le dire. Je rêve de partir. Il y a personne, il y a que nous. Je rêve de partir. Hein, on est entre nous, là, non ? Eh oui, eh oui. Hein, ouais, on est entre nous. Je rêve de voyage, Jean-Claude. Tu rêves de voyage ? De voyage, oui. Et un endroit bien précis ? Il y a deux endroits, oui. Deux ? Oui. Ah bon ? Il y a ma Bretagne natale et puis mon pays d'adoption, Diego, quoi. D'accord. Ouais. Tu pars bientôt alors ? Je pars dans 8 jours, ouais. Ah, super. Tu nous écris quand t'es là-bas ? Oh, je te téléphone. Non, tous les jours. Je préfère les courriers. Ah, tu préfères. C'est plus intime, tu vois. Ou un petit mail de temps en temps. Même pas, un vrai, un vrai. Alors, je te ferai, je sais pas, un petit bouquin, quoi. Voilà. Tu connais le papier antamor ? Non. Le papier antamor, tu connais pas ? Non. C'est le papier malgache. Le papier qui est fait avec des pétales de fleurs. Arrivé là-bas, tu t'achètes un morceau de papier antamor. Et je t'écris mes rêves là-dessus, quoi. Courrier avec tes rêves, tout ça, sur le papier antamor. Ok ? Ok. Ok, alors. Allez. Allez, Claude, tout à l'heure, alors, hein. À tout à l'heure. Hein, et n'oublie pas, hein, quand tu es là-bas, tu m'appelles, non, tu m'appelles pas, tu m'écris. Non, je t'écris. Tu m'écris. Voilà. Alors, l'équipe de cuisiniers aujourd'hui avec Claude, Jean-Claude Gigant, Monsieur Box, Calix, mi pas vit a koté ou, tout le moun i koné, ouais. Et Monsieur Hubert. Hubert, Hubert. Non, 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 non. Non, non, Bourgeois, Bourgeois. Bourgeois. Parce qu'il paraît qu'il y a beaucoup de Bourgeois ici. Ah non, sa, nana, dans Saint-Joseph, na pa bokou. Dans La Réunion, nana troi, kat. Mé sé in éspès, lé... En voie de disparition ? Pétèt pa an voi de disparision. Lé pa an voi de disparision, mé lé pa nonbré. Ah bon, alors. Non. Lé bon, alors, ok. Oui. Alors, Calix, mi sa tout de suite avec Jean-Claude, hein, ah, oui, oui. Jean-Claude Gigant, hein. Oui, oui. Parce que aujourd'hui, c'est lui qui est cuisinier avec Monsieur Box. Ah, c'est lui le principal. Ah, ou té koi, la, patron des cuisiniers ? Patron cuisinier, non, la poin patron isi. Hein. Tout i mèt la min la pat. Ah bon, alors. Tout i mèt la min la pat. Ah, d'accord. T'es conseiller, hein ? Voilà, voilà. Ou koné, dan bann komine, néna in konséyé. A la réjion, laba, néna in konséyé. Ben. Hein, néna bonpé konséyé. Oui, mé la réjion na bonpé larzan, i gingn pèy dé, troi konséyé. Ben, nou, isi. Ah. Eh ben. Ah, nou, sé konséyé bénévol, non, nou tout lé parèy mèm. Bon, konséyé bénévol. Omoin, i gingn parèy tout. Ah, d'accord. Alors, Monsieur Box. Oui. Ah, ou la fé kui zordi pou nou ? Ma fé in ti kari volay. In ti kari volay, mi gard in ti kou de kari volay. Ouais, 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 ouais. Té, lé zoli, hein ? Oui. Ah. Vien donn amoin in ti kou d'min. Ben, Calix, ou koné koman bann boug dan le sud laba i fé kui kari volay osi bon ke sa ? Ben, moin, mi koné, moin, la, pa tout le moun i koné solman dan l'Est. Eh, d'accord. I mèt in ti pé la poud maniok dedan. Ben, hein, zis pou épésir in ti pé la sos. Épésir. Hein, i voi ali la, hein ? Ah, épé, hein. Ah, lé bon, alor. Ah, mi voi ali, mi voi ali, mi voi ali. Nou va gouté in ti instan, nou va voir. Li rann ali kont par li mèm, hein. Hein, Jean-Claude. Oui. Jean-Claude Gigant. Ouais. Grand chanteur devant l'Éternel. Ah, non. Combien d'albums actuellement ? Deux pour l'instant. Deux albums, hein ? Deux albums sortis, oui. Il y en a un troisième en préparation ? Oui, le troisième en préparation, bientôt en studio. Bientôt, on va connaître ça, alors, hein ? Oui, si. Et à chaque fois, deuxième fois, ou vien cuisiner avec nous, là ? Voilà, oui, ben, lé tèlman bon, hein. Ben, mi di aou, konm Calix la, kan li fé la kuizine, sé konm moin la di la dernièr foi, le shien i aboi, i gout pa lé zo, hein. Zordi, li propoz, ouais, li propoz amoin de vnir in ti kou isi ansanm ou, tousa. Ouais. Épi, ben, li fé vréman plézir, ou konpran. Lé bon. Nou, nou lété kontan, nou lété dan le sud ansanm nou, mé le tan la pa pèrmi anou d'èt ansanm laba sur Langin. Mé nou nora lokazion, mi sipoz, an fin d'ané. Mé mi sipoz, alor, la pa de problèm. É la, kosa nou la fé la ? Hein ? La, Calix, sa sé koi sa, ou mont amoin la ? Oui. É la, ou la, zordi, banna té, é la, té vé manz in ti rougay zavoka. Ah. Nou la fé in ti rougay zavoka. La fé rougay papay. Ouais. Apré sa, salad konkonm, Jean-Claude Gigant la di, son lapin, i fo solman lapin, konkonm. Ouais. Pas mié. Oui. Pas mié. Ben. Mé bon, alor. La, ouais, lèr la fini in ti pé vié. Ah, sé pou sa k'ou lé roz, non, kan i gard sa. La, lé paré pou manzé, la. Oui. Ah, sa, koman lé gayar. Ah, lé roz, vréman, hein ? Oui. Bien sir, i rès pi in morso dan le marmit. Bon, la, é Calix, Monsieur Box, oui, hein ? É Hubert, nou néna bonpé d'moun, nou, ba, gard azot laba, la. Hein ? Lé la, lé la. Hein ? Lé la. Lé la, vien la. S'il te plaît. La, li té rakont zistoir, hein. Sé larb ki kash la foré, la, hein. Sé larb ki kash la foré. Ben, ki kash lé zinvité. Bon, ben, ékout, nou apèl tout le moun, épi nou pas a tab, alor, lé bon ? Ouais. Lé pré. Lé bon, alor ? Oui, mèrsi. Ok, alor. Bon appétit, tout le monde. Allez. Bon appétit. Merci. Non ? Ben. Alors, c'est bon ? Lequel ? Le canard, le lapin ou bien le coq ? Les deux. Les deux ? Les deux, le aussi. Hein. Ah bon, alors ? Alor, lé bon ? Mèt bien mié la. Lé trè bon. Super. Kari kok avèk in ti pé lapin. Avèk lo rougay papay ke mi té vé tèlman ke Calix té fé. Ansuit, avèk in ti pé rougay zavoka. Lé ékselan. Dakor. Oui. Non, sa pik, sa, sa. Eh, lé trè bon osi. Très bon. Très bon, oui. Bien sûr. Très bon. Mi konfirm, oui, mi konfirm, mé très bon. Konfirm. Oui. Lé bon alor. Dakor alor. Eh, moin, mi pas pa in télé. Ou souèt amoin ? Moin, mi pas pa in télé. Akoz ? Té, sé in fanm timid. In fanm koi ? Timid. Lé pti ? Timid. Kèl ti, gran, pli gran ke moin. Èl lé timid. Ah, timid. Ah, ou konpran pa, ke di, ou la fé koi ? Ah, arèt aou in pé, hein. Ah, lé bon alor, ok. La, té manzé, té koup son lapéti apré la. Hein, koup son lapéti ? Sa koup son lapéti, la. Ah, mé sa va, moin. Alé, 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 ouais. Sa va ? Alé, ouais. Bon, la, bien sa, bien sa. Manz bien. Eh, ou la bien manzé, out pla lé vid. Ah, mon pla lé bien vid. Lé trè, trè bon. Lé trè bon ? Trè bon. Ah, excellent. Dakor. Lé bon, la. Eh, mi oi kèlkin laba, la fine bien komans manzé, la, sé Claude. Voilà. Oh. Là, je me régale. Avec la salade de concombre, le lapin, c'est super. Ah ouais. Mé ou la pa pri de poulé, ou la pa pri de kok. Après. Nora assez de place ? Jean-Claude m'a dit de ne pas mélanger, de goûter. Jean-Claude Gigan ? Oui. Ouais. Alors, je me fie à sa volonté, parce que lui, c'est vraiment un cuisinier. Ouais. On voit ça, hein ? Oui, oui, regarde. Ok. Santé. Gout in ti pé tout. Bien, koman i lé lo manzé, lé bon ? Ékout, atann, mi gout é mi di aou tout suit si lé bon, lé pa bon. Hein. Tout moman, mi tir mon shapo, mé... Hein, kan i manz, fo tir toultan shapo. Ah oui, sé kan i manz, oui. Sé in tradision, sa. Ah non, sé la tradision, mé sé lo rèspé osi. Ah bon ? Ah oui. Ah, mé lé bon. Lé bon, inpékab, ah oui. Inpékab ? Nickel. Ah oui, ah non, lé bon mèm, non. Alor, mintnan sé out tour pou manzé ? Bin, ou la vi mon zasièt koman lé gro ? Ok, sé in pla, sa ? Bin oui. Ok, bin la, ou la mèt tout vréman, la. Ah ouais, lo pir, sé pa sa, sé ke ou koné, Shinoi. Oui. Shinoi, i manz avèk in kouto. Non, i manz pa. In kuiyèr, in fourshèt. Ah. Zorèy i manz avèk in kouto, in fourshèt. Ah. Malbar i manz avèk dé fourshèt. É kouto, i manz pa. Rogard kouto, té la. Bin. La kouto, la, hein. Oui, bin, é avèk dé fourshèt, lé myé. Ah bon ? Omoin, konmsa, ou pik in koté, ou pik lot koté. Voilà, ou pik an duo. Konmsa, i rat pa. Voilà, i rat pa. Dakor. Mé bon, eh, sa, mi èm bien. Sé koi ou èm bien ? Lo ti rougay zavoka, la. Sa lé bon. In bon ti kou d'piman dedan, hein, mé bon. Calix la fé sa. Calix la u lidé fé rougay zavoka avèk rougay papay. Épi aou la, ou la risk out vi, ou mont anlèr lo toi, parti kas zavoka. Bin oui. Té. La di kan i vé manzé, i fo risk sa vi. Voilà. Bin, hein, konm tout shoz, hein. Bon, bin, lé bon, alor. Ok. Non, mé rougay zavoka, i fé pou fanm ansint, sa, hein. Hein ? Calix, ma di aou, hein, lé pa ansint, la pou rien, sa sé la gourmandiz mèm, sa. Non, moin, pa la késtion lé la, moin. Mé di amoin, li èm gouté bann ti zafèr. Non, mé sé la gourmandiz, sa. Non, mé apré, konm sé dèrnié zour la, hein, li abiy toultan maorèz avèk bann gran, gran rob dési. Donk, li koné pa. Li vé grosi, li vé grosi. Ouais, li koné pa. Hein, li kash tout sou lo rob, koi. Eh, mon maniok, mon banane, mon... Voilà. Eh, ou koné koi ? Ma kontinié mon maniok, banane. Mé, apré, ou gingn dans maorèz. Bin, apré, mi gingn gro makoumba. Bon appétit tout le monde. Mèrsi. Mèrsi. Dino, avèk Jean-Claude Gigan, ma té kat ou gingn sant rienk sikré salé, mé lo kari lé trè bon. Néna in provèrb i di, mèm si la tèt d'in mor, ti pé manzé se ropa la, parske tèlman bon. Sa, lèksprésyon de ki sa, d'in koté ? La tèt d'in mor, lé vré. Ah, mèrsi bien, Jean-Claude. Bin, tout lo plézir pou moin. Nou noré été kontan, nou lété dan lo sid laba ansanm, nou, mé lo tan i pèrmèt pa. Mé nou nora lokazion d'èt ansanm, hein. Lé bon, la proshèn foi, alor. Alor, mi èspèr zordi fé plézir anou, manz in ti pé ansanm, nou, hein. Ah, lé bon, bin. Ah, ma manzé, moin, laba, la. Bin. Super. Ok, alor, on se voit, mèrsi bien pou lo kari. Ouais. Hein ? Pou vit ou trouv bon. Tout lé bon. Non, mé osi, pou vit ou trouv bon. Ah, lé bon. Bon, sa va, alor. Bin, nou artrouv alor. Eh, Jean-Claude, sé bon, hein ? Hein ? Jean-Claude, pa mové. Bon, lé bon. Bon. Kèl Jean-Claude ? Jean-Claude Coindin. Jean-Claude Coindin, li lé la. toujours bien accueillis ici chez Madame Joana. Bah, nous retrouvons la prochaine fois. Ok. Sur Piment TV, sur Kanal Austral. Lé bon ? Allez. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.